Amun loupi hoina jouse sangin. Lungset pa Lal, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Oh, mu kanom, mu kanom kalungkham banna dingin. Ahoina seijou lou gam chu. Ahoina seijou lou gam chu. Thisan in ahung tai. Thisan in ahung tai zalenna gam. Kalhagao, kalhagao chu gam nom chu hol in lang. Oh, leiset gam hi chu. Leiset gam hi chu kit tei ding ahi. Ka ngai tave. Ka ngai tave. Ka ngai tave. Amun loupi. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungset pa Lal, lungset pa Lal, oh, Christa mel dei. Christa mel dei um chu. Mu kanom, mu kanom, kalungkham banna dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun. Lungthei lou, lungthei lou ka dipdam e lhandampu. Neisil thengin, neisil thengin lhagaovin neipui in. Lal lungleng, oh, Lal lungleng gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina, amun loupi hoina jouse. Highlight tabang khat beh in von ing kating, Ngailut Janglumsong Dopeh in akin gon. Akhatna a, Late Pi Lhingjaphal Kipgen, anina a, Late Nunga Evangelist Tingkholhing Kipgen, alias Tingvem. Athumna a, Late Nu Kimneiva Kipgen, alias Vahsi, amun Pa Thanglet Inpi Ga, anikho, tarik 16 lha 1 kum 2022, Sunday nikho, tuni nikho ahin ahi. Aphat chu 11 AM kitin, aphat hing ding ahitan, minute 10 ham bou vah tan, chuteng le kin thempu chu ahile, Reverend Seilun, General Secretary, CRC. Program chu khatvei simlhah in nei ing kating. Phat hom ding chu le, Pa Lamminlal kei kahin. Phat patna tao, Pa Singpau, Chairman, Men Society Department Chairman hintin, Pi Sga, chuteng le lhansong hondohna le, hondohna phat, kin thempu pa hintin, vahchoi lasa khat ingai diu cha chu nungah chong nei ning hintin, aban le lemna thusei, Pa Lalthang Kipgen, lasahna, nungah Ningpi Chong hintin, maicham luidohna hintin, insung mite maicham sempehna kin thempu hintin, houlimna phat aban ban a hung kilhah ding ahin, akhatna a chu Pa Thanglet pute lang hintin, anina a chu Pa Lamngam pute lang hintin, aban a chu thumna chu Late Minlal pute hintin, aban a lasahna nungah Ngainu Haokip Pi Sga hintin, houlimna phat, CRC Mission. CRC Mission kiti teng le, abona, abakai a, RYF lang hen lang, Women Department lang hen lang, abon chikei a hop tha tai ti chu kahin phondoh kit hintin, chuteng le lasah, houbung te phat hintin, lasahna hintin, tunu Tingneikhol hintin, chuteng le houlimna phat, Pi Sga VA te hintin, houlimna phat mama hintin, insung mite hintin, chi kichai chai teng le chu, phat thum ho, phat ong chomcha cha. Tin, Late Vahsiloi pa hintin, kipa thuseina, Pa Kamkhohen insung bepa hintin, phat khum khana le ankong taona, Pastor Ngamlun hiding ahi. Tuni nikho a ikimanchahna diu chan chu hintin, ja kasei ma bangin, VA ho hen lang, khosung veng sunga, pate pute ho, chunglanga khun eitodoh peh diuvin, Pakai min in avel in hetsahna le chepna kahin nei kit in ahi. Kina hung lha ho jouse, nachung cheh chung uva kipa thu kahin phong in, chuteng le mihem thilgon hijongle Pathen in damna eipeuvin, program te pan thei dinga i um jeh uvin, amasan loupina Pathen chang hen lang, kasei ma bangin, khatvei simlhahna nei inge kating i program diu chu. Ja kasimsa hijongle, ahung lou lai ho jong, hung ding ahi tahsan umin, aja nailou diu ginchat umin, hijongle khatvei simlhahna nei kit inge kating, Ngailut Janglumsong dopehna kin gon. Akhatna chu Late Pi Lhingjaphal Kipgen, anina Late Nunga Evangelist Tingkholhing Kipgen alias Tingbem, athumna Late Nu Kimneiva Kipgen alias Vahsi hintin, chuteng le amun chu Pa Thanglet in Pisgah hintin, anikho tarik 16, alha lhakhat kum 2022, Sunday nikho, tuni nikho hitan, aphat chu 11 AM kitin, 11 AM chetna kan pat jing ahi. Chuteng le kin thempu chu, tuni kin thempu a ipanpi diu chu hile, Reverend Seilun, General Secretary, CRC hintin, program chu khatvei nisim lhang kating phat, ajeh chu, akikhel kah kah na jong umin, nisim lhang kate, phat hom ding chu hile, kei kahitan, Pa Lamminlal kitin, phat patna tao, Pa Singpau, Chairman Men's Department hintin, lhansong hondohna phat hintin, kin thempu hintin, vahchoi lasa, Nungah Chongneining hintin, abana lemna thusei, Pa Lalthang Kipgen, lasahna, Nungah Ningpichong hintin, maicham luidohna hintin, insung mite maicham sempehna kin thempu hintin, chuteng le, chulai kikah a chu, Nungah Ngainu in, ama hi akino thim jeh chun, Nungah Ngainu in, insung mite maicham sempehna kin gon toh, houlimna phat, chuti kikah a chu, Nungah Ngainu in vahchoi la khat in sahpeh diu hintin, chuteng le, houlimna phat hintin, lasahna hintin, chuteng le houlimna phat CRC mission hintin, houbung te hintin, chuteng le lasah, tunu Tingneikhol hintin, houlimna phat, Pisgah VA ho hintin, houlimna phat mama insung mite hintin, chuteng le phat thum ho, lai kah chu, phat thum ho, phat akihonpeh in, lasahna khat hung hintin, Pa Lamngam, Late Vahsi loipa hintin, kipa thuseina, Pa Kamkhohen, insung bepa hintin, phat kum khana le ankong taona, Pastor Ngamlun hi ding ahi. Hichu chu hintin, chuteng le kaga seinom kit khat chu, inja kasei ma bangin, phat ong kikoi ahipon, koi tabang phat ong mang nom, kipa thusei nom, ahilou le thilpeh nei nom um ahile, kei toh chulanga ikihetto diuvin, hetsahna kahin nei masa kit in ahi. Tun, i program ana duh pai tau hitin, ipi pi le program kipan ding hijeh uvin, phat patna tao, Pa Singpau, i kou tauvin ahi. Van le lei sunga thil jouse sema keiho eisem u hing jing ka Pau ngaitah mai ka Pathen u tunin jong phat pha kamu kit uvin. Hitabang phat Pakai molsong dohna eidalha tauvin le, tunia avela hedoh thei jingna song kandohna diuva program hung kipan ding kahiuvin, chujong hin Pakai sah le hung kalson u le nao hin, chule asunga hung kimangcha ding conduct te hin, chule song hongdoh ding Pakai minister pa hin, ijakai jouse nangman tunia kaphat nau hi, gol le dai hin ipi jouse jong kitup tah a kaman theina diuvin Pakai tunin chomcha nei umpi kit uva, damsel cha kaphat nau kachai thei ding jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Pa Singpau a konin lungmon umtah taona chu ahin mangchai tan. Tun aban che pai kit jeng utin, lhansong hondohna phat hiti ahin kin thempu phat akitin, hiche lhan langa song kidon lang muna khu che ding ahin, ache thei thei iga che uva, chuteng le langa program chu ile pat kit diu hintin. Ibol diu tah jeh in, amasapen in, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, Israel Pathen, tahsan jal le Jesu Christa thisan jal, chule Lhagao Thenga Pathen in amahol anam. Eiho Christian ho jouse, i Pau Pathen chu loupina chang hen. Pathen koma taona chomcha hin mang kate. Hallelujah, ka Pau Pathen. Tunin na min loupi kahin thangvah un. Nangma kahin kou kit un ahi. Hiche laiya ka sopipa Thanglet in tolmaiya anu, asopinu, chuteng le amounu, lhansong ahin sem hi. Gollui laipeh a kona kapu Jacob in aji ngai pen Rachel lhansong ana sem banga, tunia jong aman, chule insung miten ngailutna jal a ahin tundoh hiche Janglum song hi Pakai na min theng pana hin hongdoh ding kahi jeh un na min loupi ka thangvah un ahi. Keima hi nangma thakhel a hung lhacha ding bou kahin, hijeh chun thil kibol jouse nangma hung pang in lang, ka lhagao vin nangma nei lhat khompi uvin lang, nangma min loupina hihen lang, insung mite ding le angailut houbung mite ho, chuteng le keng le kang a gol le pai te ho jouse a dingin lungmonna hita hen. Pakai Jesu min in. Amen. Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahin, tuni geiyin aum nalaiyin ahi. Pathen in athu isimdoh nau phatthei boh peh u hen. Rachel thusim, Jacob thusim chu eihon iheuvin, eiho Thadou pao a gasei dingin pu le pa te hon Konglo atiuvin. Jacob hi Rachel hi ana ngailun adeiyin, hijeh chun khanglui laiya chondan ngaidol in kum 7 kong ana lo in ahi. Ahinla, a unu joh um nalai ahijeh chun, aneo joh chu ji nei dinga phal ahilou jeh in, aputen kum 7 ma alo be kit dingin asei uvin, kum 7 ma ahin lo in ahi. Hijeh chun ji li tobang aneina in sunga hin lah hin, Jacob in Rachel hi angailu pen tai ti thu hi Bible a konin imu uvin ahi. Hiti chun Rachel in chapa ni ahingin Jacob ma dingin ahin pe in, hiche chapa ni chu ahile Joseph le Benjamin chu ana hi lhon in ahi. Joseph apen jouvin Benjamin anina pa hung pen hin Rachel chu athi tan ahi. Tulai in jong mi tamtah hitobanga naopen a thi jong aum da pon ahi. Hijongle athi chu hinsah thei ahipon, angailut behseh jeh in ngailut het jing nan lhan songkhom khat chu ana tungin, Bethlehem a chun tuni chan geiyin Bethlehem lampi a akitung nalaiyin, aum nalai e, ti Bible a imudoh jeh uvin Pathen thangvah in um hen. Hitobang a chun eihon jong tuni nikho a hi adeh a isopi pau Palet in a insung mite toh angailut cheng khatna a ana um talou Pi Lhingjaphal Kipgen, anina a ana um talou nungah Evangelist Tingkholhing Kipgen, Elias Tingbem, athumna a ana um talou Nu Kimneiva Kipgen, Elias Vahsi. Amaho cheng ngailutna jal a hiche laiya ahin tundoh lhan song hi Hiche lhansong hi keima Pakai lhacha, Reverend Seilun, General Secretary, Christian Revival Church in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, tuni nikho, tarik 16, January, 2022 ni hin kahong doh tai. Simphongna in nei inge kati. Amasapen in, let, kum le lha chal jongle kamil jou pouve. Let, Nu Lhingjaphal Kipgen, 1918 kumin, Songtun Senapati District a ana pengin, 1935 kumin, Pa Tongkholam toh ana kicheng lhonin, Pathen goupi chapa li le chanu li ahing lhonin, 1993 kumin, jat le nam boi jeh in, achennau Songtun Senapati District ahin dalhan, Pasighat CCpur ahung chengin, date 21 lha 10, 2008 nin, tahsa dammo jeh in, aleiset hinkho abeiyin, Pakai a thokitna in ana choldo tai. Adopi, Pa Thanglet Kipgen and family. Lhansong hongdoh Reverend Seilun, General Secretary, CRCI. Dated Pasighat 16/1/2022. Nina in, Late Nungah Tingkholhing alias Tingbem Kipgen. Date 11 lha 3, 1961 nin, Hengbung Vangkho Senapati District a ana pengin, date 15 lha 5, 1974 in, Pastor Tongkholam khut a baptize achangin, 1983 kumin, Revival, Reverend Jamsei in Revival abolna a konin, Lhagao Theng achangin, hichea konin evangelist na ahin tongin, CRC gamsung kiloikhomna a apanmun phabep atuh jing pumin, cholnga louvin Pakai lenggam a dingin, 1996 in Nagaland a Thibung CRC agavil a, ahung kilen a NSCN IM ten atounau bus a ambush abolnauva konin gospel kholjin achaina dingin Hallelujah asap pumin aleiset hinkho ana beitan ahi. Amen. Channa in. Ngailai bang joulou. Late Nu Kimneiva alias Vasi Kipgen. Nisim 9 lha 5, 1993 nikho hin Leimatak Thingphai khomun a ana pengin, nisim 26 lha 1, 2009 nikhon Lamngam Kipgen toh ana kicheng lhonin, Pathen goupeh Laigilga numei ni le pasal khat anei lhonin, nisim 16 lha 1, 2021 nikhon a insung mi cheng le angai cheng dalhan, Pa koma choldo din ana che masa tai. Adam laiya ala deilhen katonsot in ding sapan tange. Adam laiya Bible chang deilhen, First Corinth bung 1 chang 31. Athi nikho a Bible chang soh, Philippi bung 1 chang 21 na kona 23 chan. Lhansong hongdoh Reverend Seilun, General Secretary, CRCI. Lhansong dopi, Pa Thanglet Kipgen and family. Lhansung Podoh, a u Samuel Let Khotinthang Kipgen and family. Dated Pisgah 16/1/2022. Taona hin nei kit ing kate. Ka Pau Pathen, hatchungnung na min loupi hen. Tunin ngailutna giltah ana chang ka sopite ho mi thum hi, amaho mel a mu thei dinga leiset a um talou jeh uvin, a insung mite hon mel a mu ding le ngailut het jing na dingin hiche lhansong hi ahin dohpeh thei tauvin. Tunin Pakai na min theng panin hatlou tah hijongleng, keima jong damna nangman neipe nalaiyin, kahin hondoh thei jeh un na min loupi ka thangvah u ahi. He Pa, hiche song hi nangman phatthei boh inlang, ahin bol a, ahin tungdoh a, ka sopipa Thanglet Kipgen le a insung mite ho nangman phatthei boh in tin na koma ka tao. O Pakai Pathen, hiche thusei hung kisimdoh, hung kisundoh ho hi na min in kahin simdoh tauvin, athucheng ho chengse jong hi Pakai nangman malsom inlang phatthei boh in, ngailutna nei a ahin sim ho chengse na lhagao vin nangman phatthei boh inlang, ngailutna nei tah a simdoh ho chengse jong nangman vangboh in tin na koma ka taovin ahi. Vo Pakai Pathen, hiche muset ji ham, engset ji ham, ahilou ahile thangthip ji ham a, asuse ham ahile, nangman achung uva thu tan inlang, gotna pen tin jong na koma ka taovin ahi. Ahinla, suhkhel ji ham, hetkhel ji ham a, suse ahilouleh suhlhu aum kha le, nangman na mi ngailutna, ngaidamna sangpen in ngaidam in tin jong na koma ka taovin ahi. Vo Pakai Pathen, amaho khonung hi hin juiya, lhagao lama, tahsanna lama, kibulphuhna lama, insung mite hon hiche ngailutna natoh, antoh toh kilhon uva, lhagao gam a dinga jong panhoi tah hin la jing dingin, insung mite nangman phatthei boh inlang, ana che masate ho chengse hi ka kinepnau bangin, Pakai khopi thenga nikhat le kimuto ding kinem a um kahiuvin, keiho chengse jong nikhat le amaho tahsan dungjuiya ana jotnau khopi chu ana jot cheh theina dingun, tuna hung kikhom kei le houbung mithengte ho chengse, chuteng le insung mite ho chengse jong lemlouvin, nikhat le chugam chu nangman neipui lhung cheh un tin jong na koma ka taovun ahi. He Pa, leiset thil ahin, hijongle leiset thil jenga jong nangman na loupina na suhlah teng le ahi, thingkang khat jengin jong vangam gouva sohdoh thei ahi jeh in, leiset khutsoh thil hung kibolte ho chengse hi na min loupina le mi tamtah dinga kitilkhouna le dindetna, achuteng le nangma mudohna hung hi dingin, ka Pakai u Nazareth Jesu mina ka taonau eisanpeh un. Amen. Tun, Olmun lang chu jon kit u hitin. Kipa umin, lhansong hondohna kin goi minister pa a konin akichai tan. Tun, i program vah na lut pai kit tau tin, ban na che pai kit jing u hitin. Tun, vahchoi la khat na ngai u hitin, nungah Chongneining a konin vahchoi la khat ngailha dingin, Chongneining lasa dingin i kou tauvin ahi. Van golva um ding, van laijol a. apuitou ding. Golvahna hon neilou chengse chu dalha a um ding ahiuve. Israel te lah a jong hendohsa um e. Mi 124,000, Jacob thisan phung 12 sunga hung kilhen diu ahi. Van golvah um ding, vanlaijol a Christa in houbung apuitou ding. Golvahna hon neilou chengse chu dalha a um ding ahiuve. Namdang eiho dingin vang nungah som thulhem chu hung lhung ding ahi, thotui nanei hinam? Aneilou chengse polam a dalha a um ding ahiuve. Van golvah um ding, vanlaijol a Christa in houbung apuitou ding. Golvahna hon neilou chengse chu dalha a um ding ahiuve. Loupina Pathen chu. Nungah Chongnei Nenga konin vahchoi la ngeitah eisah peh uvin, ama chunga kipa thu avel a iphong kit uvin. Tun aban chipai jing utin program a limna thusei ding Pa Lalthang Kipgen. Ama hin ama ikou tauvin ahi. Tuni nikho a hitobang phat pha eipeuva, amasapen Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni kin thupi tah aum talou. Pi Lhingjaphal Kipgen, chuteng le Evan Tingkholhing, Elias Tingbem, Nu Kimneivah Kipgen. Ngailutna jal a sah le lhang a hiche kin lolhin theina dinga hung kalsong te ho jouse, a inneite jouse thalheng in nachung cheh uva kipana salam kahin bol in ahi. Chule tunin kin loupi tah, kin thempu ihung lahpeh uva Reverend Seilun, General Secretary CRC India, ama le sah le lhang a Sadar Hills lama kona insung mi hung te ho jouse le anai gamla hung te ho jouse, nangho hung jeh a tuni kin kigong hi lolhing thei ahi ti imu uvin, hichun avelin insung miten ahung te ho jouse chunga lemna kahin bol kit un ahi. Ipi kigong jongle mi khatcha hung tahih hile, kin lolhing thei lou diu ahin. Ahung te ho jouse jal a kin lolhing ahi jeh chun, nachung cheh uva kipa thu kahin phong un ahi. Ngangampa, upa koma phalna nakilah hinam? Permit aumlou a le, eini uchan ibol thei lou diu ahi. Diu na ikimaidoh ding ahi, kati le, henge phalna eipe ati. Hitobang lunglen tah a anao aneo pen nu le asopi songdoh a in a kitung thei dinga phalna hin pe ka upau Thangmang chunga kipa thu atumbeh in kaga phong in ahi. Lungset tah in hin dinpeh le kipa um inte. Hia chun tuni nikho hin in neiten Neilal Sasan kipana jal le ahung khom te ho ngailutna jal le ankong asem un. Kino, kin le dong tamtah, kin kho tamtah nei jong leu hin, hiche ankong asem u hi ngadoh lou a, kamhei lou a, khatcha nakile lou diuvin, in neite thalheng kahin tem kit in ahi. Chan chu, lemna thudol a kaga sei thei hinte, kakipah e. Chu Pa Lalthanga konin akingailha tan. Tun, lasahna khat ana lha kit u hitin, nungah Ningpichong ama ikou u ahi. Nungah Lhingboi in Lhingjoujam in ana sah ahin. Lhingboi pa chun ana sem ahin. Pa Lallet aum talou. Ama jong ahinkho ana bei tan. Aman, nungah Evangelist Tingneilhing Kipgen Tingbem ama ana semkhomna ahi. Hiche chu kahin phondoh tha hinte. min, nungah Chongpi a konin, la ngui tah, chuteng le, la gil tah khat ngailhahna inei tauvin, ama chungin jong avelin kipa thu iga phong kit uvin, tun aban che pai kit jeng utin, maicham lui dohna kin hintin, hiche insunga kona hung hi ding ahin, chuteng le, tun maicham lui dohna kin chu ga aisah ute. Ana um talou ho. Kin chungchanga maicham sim thei ding dinmun a ka um jeh uvin kipana jal in, maicham a tangka janga ka ga koi e. Hung koi nom nom hung koi thei e. Phat hung ga kihong in lai chu. Cha, chuteng le insung mite maicham sempehna kin thempu pan, ama phat ana kilah pai pai ding ahitai e. Akoi jong, koi theina lai hintin, akoi nom hon jong. Maicham insung mite sempehna chu kin thempu pa ama phat kiman dingin ikou tauvin ahi. Pathen lekhabu thenga konin themkhat simdoh kit ute. Chujouvin Noah chun Pakai a dingin maicham khat asemin, gancha theng lah a kon le vacha theng lah a konin adongkhom sohkeiyin, maicham chunga chun pumgo thilto dingin agovamin ahi. Chuin aman anam ngui heu chu Pakaiyin ajahdoh phatnin, alungsunga hitin asei, Mihem jeh in keiman leiset hi gaosat kit taponge, ajeh chu mihem lungngaito himhim hi aneocha kipatnin hung gilou pan ahitai. Chule ganhing kasemsa ho jong hi sumang kit kahi hel inge. Leiset um laisen, muchi tu phat, sanghat phat, gamdap phat, gamsat phat, nipi lai le phalbi lai, sun lai le jan peilou ding ahi ati. Pathen in athu phatthei eiboh peh uhen. Tunia ipi dinga maicham isem diu ham? Athi ho dinga maicham isem diu hilouvin, athi ho chu um tahih jongle, adam nalai insung mite ho Pathen vangboh achanna diuva maicham isem diu ahin, leiset khang hi aphat dungjuiyin Pathen in program asemin, hitichun khang hi ahung kikhel khelin, Noah khang ahung hin, abanin Abraham khang, abanin Jesu Christa tahsanna khang, abanin Lhagao Theng khang, iti ma bang uvin thil hi ana umin, leiset mihemte hi chonsetna jeh a ana dim tah jeh un, Pathen in twisang ana letsah in, Noah khang a chun mi tamtah, ganhing tamtah ana sumangin ahi. Ahinla Noah le insung mite ho chengse chu konga kona hung sochat jouvin, maicham ana sem uvin, pumgo thilto ana bol uvin, Pathen koma hung tao tauvin ahile, mi chonpha mi git seh ho taona chu Pathen in angaijin, Pathen in asangin, hijeh chun next generation a dingin Pathen in new revelation, thulhung thah, thuphon thah aneiyin, hijeh chun khang ahung kikhelin, phat ahung kikhelin, mihem kum, hinkumkho ho ahung kikhelin, neh theilou ding ho chu neh thei dingin ahung umin, chuteng le Pathen vaihomna mihemte dinga, hitia chu akhang akhanga thil ho ahung lhungin. Ding le maicham sem dinga ihin deisah nau hi adang jong chu hinantin, isopinu Tingbem jeh hi pen dam tin kagel in ahi. Ajeh chu Tingbem hi tahsanna thudol a isei a ahile, mi maimai ahipon, mi nasatah ahin. Ajeh chu Jesu Christa jal a martyr chang jong ahin, chuteng le abanin nam a dinga martyr chang jong ahi. Ahile double martyr ti ding dan in aum in ahi. Ipi jeh inem itile nam kidou lai ahin, gam le nam dinga khatna thi ahin, anina chu Pakai lenggam a dinga na ana toh a, chulai khang a phat lai a chu Women Society, Women Department na hi promoter, kahet khel lou le promoter ana hi ahin, hijeh chun Assam, Nagaland, Manipur kiloikhomna Christian Revival Church a chu ama jong hiche amopohna thudol a chu che ahin, hijeh chun athina hi langkhat a chu isei a lou thudol a thi ahin, Pathen lenggam a dinga thi ahin, hijeh chun Pathen a dinga tahsan umtah, kisonpi umtah, nikho niteng le CRC sunga thi ho jouse lah a dinga Pakaiyin ana tep martyr ho, Christa jal a thi ho dinga kipana lallukhuh loupi tah chu ama hi hung chang ding ti chu ikinep nau, itahsan u, i Pathen u lekhabu a kona eihon imu u, isim u chu ahi. Evangelist na ana tong a, hitia hi nungah phet khat ana loi a, hitia hi Pathen lenggam a dinga nasatah a, dia Christian Revival Church lhagao gam a dinga lhagao chan ding thu, revival thu, samphong le a, hitia hi ana kalsong lhon ahi. Leiset khang a dinga gasei dingin, ahinla Christa jal a khangdong hoilai tah, nungah hoilai tah thi hi, mi nunnom, mi vangpha chungnung, teng le Pakai a dinga kipapi umtah, Christa thohna, Christa thina nungjuiya, athina geiya Christa dinga panla a, Christa thingpel kiputna, Christa a dinga thi ahin, hijeh chun amahon ana thipi nau, aman ana thipi. Khatna in Christian Revival, lhagao chan, chuteng le anina in CRC te a dingin khang thusim a sumil thei jong ahipon, chuteng le langkhat a gasei kit dinga chun houbung thudol a jong amaho jal a hi martyr ho jal a Christian suhpung ahi banga hi, amaho jal a hi Christian Revival Church jong hi suhpung a hung um a, dindetna hung um a, chuteng le Pathen in phungbuh ana nei a. Chule adalhah insung mite ho chengse jong hi Pathen vangpeh le hamphatna tamtah Pathen jal a ahung chan ding jong kinem uvin ahin, ahilouleh inu ipiu chungchang ahin, chuteng le ama chungchang ahin, hiche ho hi aumin. Hijeh chun tua kona hi, hiche lai insunga nungah laiya thina, ahilouleh mouthah laiya, chachoi laiya thina manna umlouva, khangling setsetna insung mite, Pathen phatna le Pathen vangpehna jal a damtheina ineina diuva, tunia maicham isem diu ahin, hijeh chun insung mite ho jong nabonchauvin maicham manga hin hung ding uvin lang, cabin khat asemin Kangpokpi a khun, hiche cabin ahondoh na jong chun, keiho jong hin kouvin, Christian Revival Church minin jong pan kaga lauvin, cabin khat jong chu ana um e, ti thu jong chu kahin sei ahin. Le tunia hi insung mite dinga maicham isem u hijeh chun, Noah in twisang ahung letna, khang khat ahung kikhel a, khang kitna dinga Pathen lunglhaina aum theina dinga maicham ahin sem bang golin, maicham ahung um kimvel uva, a insung mite chengse toh Pathen ahin houva, Pathen lunglhaina jal a, Pathen in maicham kisem chu agimnam ahin ja a, lung ahin hei a, tukal a konin twisang letsah taponge. Commandment khat ahin pe kitna, twisang len talou ding, ni le lha angai a soh ding, ahiteng le sun le jan um ding, nguchi chi vo ho mihem in ahin kivo ding, ti ho. Chuteng le mihem kumkho, kum 100 le kum 20 ahilou ahile, satheng le saboh neh thei ding le nehmo ho, ati la, Noah khang masanga chu saneh kiphalna hi aum behseh pon. Noah khanga kona hi sa jong le anche naneh bang banga naneh thei diu ahitai. Permission ahung um in e, thil kikhel dungjui chun. Hitobanga chu tunia jong thil loupi khat ibol u ahi toh kilhonin, Pathen koma insung mite hon vang le ham aneina diuva maicham hung kiluidoh hi, keiman lhanna khat in nei ing kating. Noah le insung mite maicham kimvel a din bang uvin, tua Thanglet le a insung mite, adia Tingbem le insung mite, ana um talou, chule Vasi le insung mite ana um talou. Chuteng le U Thangmang le te ho abon uvin, tehsepi a jong isem ahin, tehsepi a kona chilhah te ho mo hoi hen lang, hijongle nabonchauvin maicham masanga hin hung ding dingin Pakai mina temna kahin nei uvin ahi. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, namin thangvah in um hen. Tuni hin hiche laiya a upa pen, ka upa Thangmang, chuteng le insung kailha, insung mite ho chengse maicham kimvel a hin ahung ding uvin, nalhacha keiman amaho a dinga vang le hamthah ahung lhun theina dingin, hiche maicham hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin nakhut a kahin lhan in ahi. Noah maicham nangman nahin vetpeh a, insung mite ho chengse le akhang akhang a dinga, tuni chan geiya keiho a dinga nangman thulhun thah khat nangman nana koi a, thutep thah nangman neipeh uva, kitepna thah khat nangman nana koi bang golin, tuni nikho hin ana chesa kasopite ho mi thum a dingin melchihna, ngailut hetjingna lhansong kahin hon doh tauvin, hiche toh kilhonin adalhau insung mite ho chengse hi damtheina, phattheina ahin neina diuvin amaicham kahin luidoh uvin ahi. Nangman tuban teng le nungah laiya thi insunga hin hin bansah tan tin nakoma kataovin ahi. Mou thah laiya, thachoi laiya, thi le man jong nangman hin bansah tan tin nakoma kataovin ahi. Khanglhing setset in te, mihem kum lhing setnin hinkho le damtheina hin nei jou hen lang. Chuteng le ham le phattheinan nangman hin phungbuh in lang. Chang le mim hen lang, sum le pai hijongle nangman sum lha sil lha hin pen lang. Phattheina thah nangman hin pen lang. Na lenggam a dinga natongpha khangthah tampi hung kisepdoh hen lang, hiche insunga konin nangman vang hin boh in lang. Mi tamtah in huhhingna loupi amudoh theina dingin Pakai, twikhanglen panga in vah loupi tah bangin nangman hiche insung hi hin vahsah in tin nakoma katao ahi. Amen. Vo Hepa, alui chengse amang gam tan. Tua khang hung kikhel ding toh kilhona khangthahte ho chengse hi kilungtona le kingailutna le kilungsetna in nangman vangboh in, ijakai nangma loupina hidingin, hicheng jouse a naphattheina le vangbohna thumin, Pakai Nazareth Jesu mina kataonau eisanpeh un. Amen. Insung mite maicham sempehna kin thempupan a konin kichai tan. Tun aban sepai jeng uhitin, nungah Ngainu ahin lasa ding hi chai adih chena ama hilou ding ahin. Ajeh chu aman kin dang kanei jeh in kakinoi ati jeh a chu ama hi kahin kou vangvai ding ahitan. Ajeh chu nei hetthem diuvin Pakai min in ga kitem kit uvin. Tun nungah Ngainu lasa dingin ikou tauvin ahi. Hello, hello. Jan mang hi mei jing le o, ka puldou nau hi. Itna milmo jang lum sung hi, ngai cheng mel a mu din ka tunpi ui. Mangjil kun han chunga, o na min ngai u, mang lou ding, jem koi in ka jem tauve. Kou kit thei hile, kou kit ka nom ngei je o, nom a lengkom na din. Hinla kikhen na leigam ahi, Pakai anga kikhen nan vaihom kit tapon te. Itna milmo jang lum sung hi, ngai cheng mel a mu din ka tunpi ui. Mangjil kun han chunga, o na min ngai u, mang lou ding, jem koi in ka jem tauve. Sung hi ngai cheng mel a mu din ka tunpi ui. Mangjil kun han chunga, o na min ngai u, mang lou ding, jem koi in ka jem tauve. O ka nao boinu, lai gilga masa nahi. Chun le jo kingaina nahi lou ham? Na damsung hinkho achom talui boi, ka kou chim thei poi, ka pang thim thei poi. Lhau lha si lou jen o, ka nao boinu. Ka gel hai thei poi, ka kou chim thei poi. Na vanglai ni hi, o achom nge. Tua kikhen dingin ka na gel poi. Na lungdapsa chunga na chunnu toh. Ka ka na kam cheng lhon hin ngai o boi. Silung a milmi um ponte kum ko. Taikhum va a vailou ka kon teng lhon le. Lamlhong tinin lon hin ei chup lhon e. Vailhun vaikun jong na chun le jo dia, silung hel na ve, hitai mo ngai. O le lhang kum ko jong kihei loi loi jo. Ka gel hai thei poi, ka kou chim thei poi, na vanglai ni hi, o achom nge. O na dam lai a, maicham i sem nau mun ho. Ka ven lunggu in lonlhin a lung ji. A chesa phat ho lungin a lang ji. Kou kit thei hile, kou kit ka nom e. Pakai angsunga kilamto tau hite. Ka gel hai thei poi, ka kou chim thei poi, na vanglai ni hi o a chom e. Tua kikhen dingin ka na gel poi. Na lom napsa chunga na chunnu to. Ka ka na kam cheng lhon hin ngai o boi. Silunga mil mi um ponte kum ko. Melin na lom poi, boi khol sin na chan jing hi. Na chun le na jo lonlhi pum in. Injan khang lai jin, kholai dunga nang, ngai pul dou bana ding, holin ka vah lhon. Ka dam sung ni lhon in, hai mil lhon ponge. Ka gel hai thei poi, ka kou chim thei poi, na vanglai ni hi o a chom e. Tua kikhen dingin ka na gel poi. Na lom napsa chunga na chunnu to. Ka ka na kam cheng lhon hin ngai o boi. Silunga mil ni um ponte kum ko. Ama Pa Kamlen ahin, aman khat in din. Tua lang pasat teni chu. Ama sim ko he. Tun program aban ana lut pai kit jeng uvin tin, tua hi houlimna phat hung hi ding tan. Tuni song kidoh hi mi thum ahi jeh a chu. Pute, hen lang pate, mi thum houlim teitei ngai ahin. Ahi ding mong jong ahin. Sot jong sot ding mong ahin. Na kihet them to diuvin, kitem kit uvin. Tun, amasapen tah in, akhatna in Pa Thanglet pute kou diu ahin, anina in Pa Lamngam pute hi ding ahin, athumna chu Letminlal pute hi ding ahin, tun amasapen in Pa Thanglet pute kou uvin ahi, houlim dingin. Sumil theilou, i ngailut u. Tingbem, kani lhing ya phal, tile Tingbem, tile ka nao, ka mounu, Vahsi, ngailutna jal a, insung miten angailut cheng, i kou nauva, angailut cheng, i kikhop thei jeh un, ka kipana ka phong in ahi. Hijeh chun kei hi, tua kani lhing a phal dinga hi, apute chu ka hinau, a inkote chu ka hinauvin. Kei sanga chi Burma umte, hiche pasal lam chapa Sikholin, ama chu hiding ahi. Ama chu ahung thei lou tah jeh in, keima hi apu a chu kahung pan hitante. Hichun, tunia hi, i ga gel ding un, kani hi, Ka u Tongkholam toh hin ana kicheng in kati chu, ka ni hi apina hi ajipa hin aman akidop lha ahi. Ji chu nanei nu ahi, na kichenpi ding ahi ati jeh uva chu ama hin, ka u Tongkholam hin tua ka ni Lhingjapha hi akinga a, anunga phat na akichenpi ahi ti chu ihe uvin. Ti chu ngailut umtah ahi. Hichun insung miten, chuteng le atuten jong, achaten jong angailu soh kei uve ti hi ihe uvin. Hichun ama hi lunghang theilou, alunghang jongle nui jeng, lunghanna mel himhim chu aput lou ahi. Hichun um sung jong chun alunghang hi mukha behseh pouvin ati ti kaga seidoh nom e. Mi phatah, mi pontho tah, chuteng le insung ngailu tah ahi ti hi kahe uvin, hichun chule insung angailutna jal in achaten jong angailu soh kei uvin ahi ti chu kaga seidoh nom in ahi. Chuteng le hiche katunu. Kipa umin, Pa Thanglet pute langa kona houlimna chu chai tan, tun aban che pai kit jeng u hitin, khop lheh jongle hapan ana pang u hitin, program hi sao be tapon, taipung 12 minute 21 ahi panin hung kichai pai ding tai, ti chu iga sei u hitin. Tun aban che pai kit u hitin, Pa Lamngam pute houlim dingin kou tauvin ahi. Hung kikhom sopi u le nao, insung mite koma masang ngaidam kaga thum masa nahi jeh chu, phat huma kahung lou jeh in, kahung lhun lou jeh in, nabonchauva chunga Pakai min ngaidam kathum in. Kei hi Lamngam pute, Lamngam nu khu kanu min lou ahin, kanu Ngailhing min lou ahin, Lhingneiting ahin, Lamngam nu hi na. Chuti chu kei tunia hi Lamngam nu hin sopi pasal nei talou jeh in, kei hi tua sopi dan a kahung din ding ahin. Chuti ahin, tuni phat hin hitabanga Thanglet le Lamngam te pachan, api ahile anu aloinu, hitabanga hetjing le songdoh loupi tah a abol uva, sopi u le nao hijat hin kou khom jiuvin, amani chunga jong Pakai min in kipa thu kasei in. Tuni hin kei thusei them tah hing lang na ngai nom nom diu hi. Ahilouleh insung mite lhamon mona ding hi sei thei leng chu kanom lheh jengin. Ahinla, thusei mi jong kahi behseh pon chu hia chu, pute phat na chu Lamngam nu le sopi anei talou le, kei chu sopi kahi jeh a chu kahung din jeng ahin. Rom bung 8 chang 18 ivet ahile, tulai a ithohnau hi khonunga hung kilang ding chutoh kikot hoi them in kangaito poi tin solchah Paul in. Leiset chung hi, ijou a, la isahpeh u sei bang chun, kana le lhisona gam ahin kikhenna, ingai tahtah ho toh kikhenna gam ahin. Hijeng jongle, leiset chunga igenthei hahsatna ho solchah Paul in jong, Rom bung 8 chang 18 na chun, tulai a ithohnau khonunga hung kilang ding, loupina toh kikot hoi them in kangaito poi tin. Insunga, puldou insung ngen chang ahiuvin, kei jong kanu kapa kana sun in, kaloinu jong kana sun in, apul kana douvin, Lamngam in jong tu chapang chan ajinu pul adouvin, kathohpi lheh in ahinla, akhoh tave, ti val chu seithei kanei peh pon, chule, leiset dan ahin. Ibonchauva thi soh kei ding u ahin, leiset hi kal le lhisona mun ahin, igel them soh kei ding, eiho jong phat khat le thi soh kei ding ahiuvin. Isei bang u chun, aninu jong missionary mi hangsan, hinna lallukhuh sang ding loiya, ana pan thei jeh in jong, Pathen ithangvah uvin, ama jong Pakai mina ana thohna ho jouse Pathen in vangam loupi tah a, kal le hagelna lhiso, lungdonna um talouna muna ana pui tah jeh in, ama chunga jong Pathen in phatthei boh tei ding kagingchan ahi. Jouva kasei bang chun, leiset chung hi gentheina Jesu kana mun ahin, la khat kana bol in, chungnung nung, hoi chungnung, nom chungnung kalhun teng, sumai kikim ta ding, sapsetna leiset ngailou a tonsot a kei leng ta ding, Tangdampu sem khopi nom ati la khat kana bol in. Naja kha mai thei u hi, mi se khoi ral sa leiset hin kholjin kahi, kajin lai hin lunggimna ten nitin hinkho eibom jing jongle, lunglhadai lou hi la keima, malam kajot jing ding ahi, kati la khat kana bol in. Chutobang chu leiset chu hi, kal le lisa le, lungdonna gam hijongle, Pathen gam a lungmong tah a um ho chu, ngai ngai jongle phatchom talou ding. Pathen a program asem chu, eihon hithei ponte iti lou ahi, iti thei lou ahi. Hijeh chun insung miten jong amaho ngailutna jeh a tuna song loupi tah a kadohpeh ho jong kagel in, amaho pachat um kasan, eihon leiset a hin gentheina hahsatna mun a hin, lhisoso lou ding kei themkhat lhasetna kamu le kalhiso paipai jeng in. Kagel in amaho jong tuni phat hin in neite jong alhiso tei ding kaginchan hijeng jongle, hitoh jouse chu leiset ngaidan ahin, ikhat. Tedim Synod a bol khat in, leiset hinkho hi kagel gel teng le, sot kasa vale, ahinla natna gentheina kathoh ding jan khat jong sot kasa kit in ati. Ahin leiset chung hi gentheina thoh teng le phat sot kisa mama jeng ahin. Ahin, lhasetna ho katoh teng le, thina manna ho katoh teng le, van khopi kangai ji atin. Chutobang chun Pathen ithina manna ho hi, van khopi ngaina in eipe leu ti hi, insung mite dinga kadeisah sangpen kasei hen lang, Psalm number 20 na. Nalungkham ni le Pakai in nadonbut hen lang, Jacob Pathen min chun nahung bit hen. Mun thenga konin nakithopi hin sol hen lang, Zion a konin natha hatsah hen. Nathilpeh jouse hejing hen lang, chule nagovam thilto jong sang hen. Aman nalungdei dungjuiyin nape hen lang, chule nathilgon jouse nabulhit peh hen. Keiho nami huhhingna chun kipa um ting, ka Pathen u minin kaponlap ho tungdoh unge. Nathum jouse Pakai in nasuhkilhing peh hen. Pakai nathaonu chu ahuhdoh e ti tun kahetai. Akhut jetlang huhhingna thahat chun avan thenga konin ngaipeh inte. Abang sakol kangtalai ho, chule abang sakol ho atahsan un keiho va. Pathen thangvah in um hen lang. Kipa umin, tunin, hiche lai insunga, Pu Thanglet le insung miten, aum talou. Anu ahin, asopinu ahin, amounu ahin. Hiche kin songdonna kin ahin don uva. Letminlal pute tah in min phah uva. Kahung din thei jeh in Pathen thangvahna kape. Kaphat muna kaga lut masangin, ajouva Ngainun la ahin sah chu. Asah masa, anu kha chu kei sem ahin, amasapa chu conduct pan ahetthem lou ding a chu ahin sei ahin. Hichu kahin sei dih louva ahile asem hon nommo nasah ding ahin. Hiche chu suhdihna kahin nei e. Tuni khu hin umdan ding ahilouleh iti sei ding ham ti ho jong hi kahethei pon. Hahsa kasan. Tuni hin kalha jong ase. Kap jong kakap nomin, pah jong kakipah. Kikap kit hen lang hile la. Thil kilom jong hitapon. Kakipah e kiti hen lang. Kilam lele jongle, koi vet nom jong ti kit pon tin. Thusei hi tunin hahsa kasan. Mihem in idei u le ingai u chu, khangche dol hin, chate ho hin ei chungchang thu sei le ti hi ana kidei hi. Ahinla hinkho hi eima gon ahi talou jeh in, hinkho neipa, eipau Pathen um ahi jeh chun, Ama in ahin gon dungjuiya chu hinkho hi amasa a nukah kium ahi. Tunin jong kachanu Kimneivah hi kei sangin ana masa tan, tunin alhunna insung miten, ate akhang ten, ngailutna jal a hitobang song, hetjingna song ahin do hi kagel le kakipah in, amaho chunga jong kipah thu kahin sei. Tuni hin pute hina dol hin tohnom, seinom ahilouleh bolnom jong hi tampi kanei ahin. Hicheho chu tuna hi kahin bol lou ding ahitan, tuni hin phat jong nasot pong katin. Insunga dinga hi kei hin cha pasal thum le numei thum kana nei ahin. Tuna hichelai song dopeh nu hi atahpen ahitan. Ama hin chanu ni le chapa khat anei in. Tuni hin katute cheng thum hi Pathen in phatthei hin boh intin, pheilen banlen hin sun tin, adam sungun Pathen in hamphatna pen tin, chule katupa Letminlal jong hi insunga phunggui kisutna le phung kisutna dingin Pathen in tuni hin ama jong phatthei boh hen lang, jinei chanei thei a Pathen phatthei in boh hen lang, hung umpi tahen ti chu chomcha seithei lou sasa kaga sei ahin, tuni hin in seikhel seival ama le Pathen minin kingaidam ute. Ti ram kiti kit le seikhel kit intin, kap kit le la, akichai sai tan. Kei hi pala chale pasal chang khat kahi. Kimneivah nu jong numei chang khat ahi. Ningkhuling. Ama hin Chinkhoning min lo hin. Songphu te min lo hi. Ahijongle kei hung mi vangpha kahi pon. Katute lah a atahpen hi Kimneivah ahi. Ahinla kangailu lheh. Kei hung mi vangse kahi in. Api lam jat tu hing le. Tutu ngai jat jat sah tu. Ama langkhat a ikasah e. Langkhat a sei ding Kimneivah ikasah kit. Min amu lou kah kah ka thu hi. Ahivang chu kei pasal kakisah vang ahi. Kalung neo reng ahi ta. Tua an sei pa jong chu Kimneivah pa hi na. Ama hi, ma vang ma po te, sei lou te hi. Langkhat a sei ding chun Kimneivah hi hai. Lungkhel hi jong le. Langkhat a sei ding chun in chih te, kongpi te ding. Kasei kit rong kahe hi. Pi insung mite ho hi langkhat a sei ding chun katute ho hi langkhat a sei ding chun Kipgen te ahi. Haokip Kipgen akiti le na. Upa ho hi. Kei chu te mi sweeper te, in chih te neo pi kahi. Ahivang kam le kam nang te tila Tamenglong kahi. Tila te Nungba kahi. Tai no na ka dolang cycle a kom chi ho kahi. Kei simthei jong kahi. Ei mi lau kisimthei, Kuki lau simthei, Naga lau simthei kahi. Akho bung te lam te lo. Kholang ikal ha le, ngare lang kiti le, Rongmei, Rengmei, Kameng an si. Ya, tun ha tiang kara ko ya. Kahung len lut ni. Kimneivah pa hi thingman kisen lang kalung asi. Amang mi vangpha ngai po. Ahivang chu Ningkhuling chunga hung kilut dan kasi. Kei pasal chan khat, tang khat kahin Kimneivah pa nang hi katu dei poi, kanaopa kasin nei kati. Tuchan hi kanao kasin. Sopi nei lou kahom tho behseh. Tupa kati lou hi. Neminthang ho bou chu katute kati thu hi. Ama hi kanaopa kasin. Kimneivah jong hin. Numei kanei lou a chu. Phala chan le katubul atahpen jong le. Kei jong, imacha jong kithopi u pon, kan che kalou che ni he. Kum ko sese ji kanei. Jangkho hin, Seineo hin, Wanmelal hin, Boithem hin, Istalai hin. Seineo vang atahpen hi. Ama jong, anite kavang sei ding. Arang sei phatah kasah. Kasei nom khat chu, Kimneivah pi hi lamdan hing le na. Kin kin a kahol sa chu. Ajan jana na chai lou le, ta ka jana ta ka pan ma le. Ama kin ta nu khon le. Pan ta ja ka hot nu, ka hot nu min. Api lamdan min in. Ti. Ngo, pa the. La se tu ti ni. Chai, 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 tang e. Letmila pute langa kona houlimna chu kichai tan, chang chu pute houlimna. Chana chun ana kha tau hiten. Jot teng le, het dinga lom, ahilou le sei dinga lom jong le geldoh kit u le, bol kit nau hitin, sei kit nau hitin. Houlimna phat hin van tol tol jing in kating, tuni hi phat thum jong hi mi thum ham aumin. Jot teng amaho jong chu eina kihin tiu hin tin pinang kating. Tuna ipi le program pa na lut phot u hitin. Houlimna phat CRC mission kitin. Amaho phat ipi tauvin ahi, CRC langa mission ho. Pi Thalheng a kahung din ahi. Chule, tuni a, chutobang kin loupi tah mang thei a, chuteng le gong thei a eikoi jeh un, hatchungnung i Pa Pathen chu thangvah in hen lang. Chule, aum talou, Pi Lhingjaphal, Tingbem, Vahsi, amaho cheng ngailutna, Janglum sung, dopina kin kona hung kalsong jouse nabonchauvin CRC Thalheng in salam kahin bol e. Chule tuni hin kaga phondoh nom chu ahile, Pi Lhingjaphal ama jong hi ihet khel lou le houbung mi tah khat ana hin ahi. Chule anina in nungah Tingbem ama jong hi ahinkho phat hoi laise hi, akhat dol laise hi, Pathen natohna a, Pathen thuseina a hinkho mang ahi ti jong hi kaga phongdoh nom in ahi. Chukit le athumna in Nu Vahsi ama jong hi CRC gam a hin tom ngai tah in jin le leng, vailhun vaikonna, hita chu ana sasa ana pang ahin, ama jong hi athi ni chan gei a hi pontho tah a lhagao gam ngailutna jal a ana pang ahi ti jong chu kaga phondoh nom in ahi. Chule tuni a hi gasei dingin Pu Thanglet ama jong hi khangdon lai nikho a konin Pathen a ana kitong khomin CRC gamsunga hin. Chujouvin, chuteng le aloinu Lhingneiting jong hi Pathen manchah phatah khat ana hi in ahi. Chule amani hi gamsunga hin natong jou pon, Pathen in phattheiboh in chapa Lamngam ama jong hi CRC pumpi a hin khanglai chairman in apang e ti jong chu kaga phongdoh nom in ahi. Hichu ahin, hiche a hin amaho insung hi CRC gamsunga dinga hi lhagao lama kineppi umtah, chule sinthei umtah khat chu ahiuve ti jong hi CRC pumpi Thalheng a keiman kahin phondoh hin tin, tunin CRC in athilbolnau kipapina jal le CRC pumpin kakipah uve tina jal a chu thilgon neokhat kahin gong un, chuchu thil ahipoi sum ahin, anina in kiloikhomna dol in Manipur gamkai CRC a konin jong thilpeh sum themkhat kigongin, chuteng le athumna in hilang Kangchup Chingkhong lang jong chun ahung thei tapon, tuni hi general meeting ahin kahung thei tapoi, nangin chuchu eina seipeh tan ti jeh a chu kei chu eihin ngansi kit in, amaho thum cheng hin insung mite thilgonna chunga kakipah uve ti hi kaga phondoh nom jeh a chu keima kahung din hin tin, insunga Pu Thanglet hung in tin, hiche kipa thilpeh ho hi eiga sanpeh dinga ama kahin kouvin ahi. Hiche hi CRC pumpi Thalheng a ahi. Anina in, hiche hi Chingkhong houbung a kon ahi. Hiche hi ahile Manipur lamkai a kon ahi. Cheng chu kaga boldoh nom jeh a chu hung din hin tin, keima phat chu tante. Kiti nom nom kijeu hitin. Ahile, tou kit tau hite le. Tun, la khat ana ngai kit u hitin, nungah Ngainu a konin la khat ana ngai u hitin, jou jou teng le chu, houbung te akitin. Houbung ten ana kilah diu ahin. Insung kima nom le lai ni. Tham bangin hung don tha kit thei le o. Achom ngei lei mihem hinkho hi. Jingkah kikeu khang jingkah thote, silung hel ana di e. Vaikun vailhun jong alamdang in. Tohban cheng jom jing thei talou, o genthei ka hinkho hi. Jan mang dia jong kana deilou, tahmel a hung hi jing hi. Chungtu nisa alhum ta, hinlah silung lhum theilou. Amel lom poi o he, kidang kasa. O chung Pathen ka lamjot ding dan neihil in. Jingkah kikeu khang jingkah thote, silung hel ana di e. Vaikun vailhun jong alamdang in. Tohban cheng jom jing thei talou, o genthei ka hinkho hi. O vahsena sen ang koi le, von choi cheng silung mong o. Le silung hel in, amau ve lhau lha be in. Hung lhem tang o iti nahi hita. Na silung o hinam na singsung khankho. Jingkah kikeu khang jingkah thote, silung hel ana di e. Vaikun vailhun jong alamdang in. Tohban cheng jom jing thei talou, o genthei ka hinkho hi. Lha silou jen in o boi, chung Pathen thilgon ahi. Lungmong in choldo, meitan o van khopi a. Phat khat teng chung khopia i lengkhom diu. Ka ngah le le Pakai kei jong nei pui to. Jingkah kikeu khang jingkah thote, silung hel ana di e. Vaikun vailhun jong. Ipa umin, itobanga phat pha eipeuva Pa Pathen, nachan thangvah in um hen lang. Tun hin, houbung te phat na hin, seiding, isei them hen lang le chu seiding tamtah um intin hijongle, tam hin seipong katin, hijeh chun, tunia program hin, mi thum a dinga topna, ti ding, songdohna phat achaina imang uvin, achung thu ho, ahilou vale ahinkho manna ho. Jouse chu i ngailhu joh kei tauvin. Hichun houbung te ho hin phat asot lou le dingin thu tam kahin sei da jeng katin. Houbung sunga hin tunia kin neite ho, kin neite hi, Pa Thanglet te insung mi hi, houbung mite a dinga ngainat um tah, tengle mi poimo tah ahiuvin, houbung sunga dinga sun um tah, veton tah tah ahiuve ti hi kaga seidoh nom hihen lang, tengle tuni hin keihon jong amaho in kin aman nau hin imacha panpi theina ahilouva ahile, bolpeh thei jong imacha akinei pon, lhamon theina jong akom akinei deh pon. Hichun tuni hin houbung mite hon pan akilah dan ho, themkhat iga het diuvin ga phongdoh maimai hitin, houbung te ho hin tuni hi Map ni jong ahi, Vahsi abei ni toh kitoh ahijeh chun songdoh ding ana gon vai uve hin, houbung mite ho hin tuni hi amaho in sunga hi kin ho hi man ding kikhopna ho jouse jong kikhom louva, amaho in a hi kimanchah ding ti ho akigelin, chuteng le amaho hi thilpeh ang themkhat ga kipe hen lang, hichu akigel kit in, chuteng le property hi hen lang, teng le houbung mipi bonchakei uva i up diu ahi ti chu, ipi ham, ana kingaito in, chi dungjui chun houbung mite ho hin pan kila ahi ti chu, pan thei dan sunsun chu, hichu hin chi. Hiti chun thil dang tam jong sei lou, sei tapong katin, houbung mite hon, houbung sunga amaho, tunia kin neite ho hi imacha dang bolpeh thei ahilouva ahile kithopi theina inei talou jeh uvin, thilpeh neokhat ga kinei hen ti chu ahin, chubana chun Women Society te hon jong sum themkhat ahin peuvin, chuteng le khanglai ho ahiuvin. Jong chu amahon phat sot louna dingin nangin hun lakhom jeng tan atiuvin, amahon jong houbung mite sun chu hichan chu hintin, tuhin nupite hon 1000 ahin peuvin, chuteng le khanglai te hon lekha athun uvin, chi ijat hon kihepon, chi hi insun, Women Society te hon jong hi ding ahi. Tuhin insung langa, insung mipa lam ngampa thilpeh ho hi hung sanpeh leu kipa um inte. Houbung te phat chan chu jeng inte, seikhel bolkhel um kingaidam ute. Amasapen in tuni phat kipa umtah eipeu, damna eipeu i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho a ngai umtah, ipi nu ahin, tengle Even Tingbem ahin, Nu Vasi ahin, amaho lhansong donna kin a la bol, apute apate hon la tampi bol uvin, i ngailhah ho chu lungna chim um lheh jengin, kipa um lheh jengin, tuni nikho hin keiho Thingkangphai CRC houbung ten jong, amaho tuna lhansong kidohpeh ho cheng, ka ngailut nau vetsahna in thilpeh neocha jongle ka peh nom uvin, hichu insung mite khat in sanpeh kipa um inte, pa un chon la. Kei jong phat chomcha kahin nei nom in, Lhangpi Women Department te jong ihin manse uvin. Nupite ni jong chu secretary nu toh hung nom tan u ahin, amaho hung thei pouvin aboi lheh uve. Amaho thalheng a chu kei jong ihin manse uvin chukit le. Ken jong gamkai Women Department te mina jong thilpeh kahin nei nom in. Amani jong chu kho asa lheh jengin hung nom mama hung thei hih ve. Chi Lhangpi a. Chi lamkai lopi a. Chi chan chu kei pa. Kipa umin houbung lang sanga kona, pi na hoiya lang local a, hijongle. Pi dohna, ahilou le, kipa thusei na, chi ngai chai tauvin. Tun, insunga Pa Thanglen in phat chomcha nin pe nati jin. Chomcha ga peng kate, insung mi. Kami, inde gun phat in pia le, kipa le jingin. Phat keiho phat vang chei nai in hijongle. Alou thei louva phat chomcha khat ka houlim nom na khat um jin. Phat kan thum e, in hethem un. Kila choina la hin sa tunu Ngainu. Hiktu a hi kalsong doh ding hi jin. Injo chu, injo kichai lam hi keiho phat ni chu chu anga doh jou lou ding jin. Ama chunga in, insung mite, ka kipah lheh jeng uvin, kila choina kiti ho hi, koima pouvin, ading banga sadoh thei lou ahin, aman. Pathen in apeh, natoh kilhon in ngeitah in, hoitah in asahdoh in, hijeh in ama chunga kipa thu ka ga phongin, ama jong, akalsonna chan a Pathen in phattheiboh hen lang pui jing tahen ti chu chomcha ka ga sei in tin, kipana jal in cha ga don le na dingin. Min vang envelope pe jin ken sum. Themkhat cha jong le, cha don ding ga pe nge. Ken chu chomcha ka ga houlim nom in te. Kipa umin, Pa Thanglen in kipana, kipa jal a thilpeh jong ahin bol tan. Tun, program aban ana che pai kit jeng u tau tin. Tua hi, la khat i ngai kit diu ahin tunu Tingneikhol. Nu Vahsi, chanu Lenpen nu la ahin sah ding ahin. Chi masanga chun, houlimna khat ga che pai ngal u hitin. Phat hi kan no thim ahi tan. Houlimna phat chu hi a le, lai khosung, vengsung, pisi ga VA ho, phat ga peng kate. Sound jong hi, nung langa hon jao nam ka hepoi. Keiho lang bou sen ka kibol ham na ka hepoi. Akisu behseh poi. Tuni hin haosapu hi damlouna anei jeh in hung thei poi, ama hung le, ama ding le, phatthei ding ahin hinla. Loi dang hon, nangma hung pang tan ti jeng kei hung pang tan kating. Kipah lheh jeng in tuni program ho hi, kho le veng hina dol ahin. Ipi ham, kin neipa jong hi, khosung veng sunga dinga mi poimo tah le, mi tom ngai tah ahin, cemetery board langa jong panmun len tah anei jin, tuni program ho hi, khosung VA ho hin kinei hen lang le tamtah le hatah a kithopi thei ahi na hinla. Khosung vaicha ti ding ham, mi khat pan kol vaicha ti ding dan a chu, authority vaicha kahi jiuvin. Imachan ka kithopi jou pouvin. Ahinla tuni program ho hi mi thum tah ahin. Mi thum kidon lai hin request kabol nom khat chu, ajo phat le in neipa in. Kei hin Vahsi bou hi kahe in adang ho hi koi koi ham, ipi ti ham ti hi kahet lou jeh in. Ahelou jong khat le ni nom diu jeh in introduction ti ding ham, ama dinga ipi ham, ama dinga ani ham, acha ham, asopi ham na, ti ho hi. Chomcha jou lang le in bolpeh u le, kadeisah mama jeng chu a chu kan peh masat in tin. Tuni hin i program u hi, ngailutna, mel a mu dinga hetjingna sung ahi jeh in, akibolpi ho le, akikhat ho, pi ho jouse jong hi, mi loupi, mi tomngai, mi in umcha chang ana hi in. Tuni khu hin, insung mite lang ho jong hi, amaho mel a mu dinga sung an tun u hi, Pathen in lungmonna lhamonna jong apeh ding kakinem in, angailut nau, alungset khoto nau. Thu lheh nang ikhat lheh jong le houpi thei talou, ahi tah jeh a chu. Tuni hin, in neite, kin neite ho jouse jong hi, Eidalhah ho mi thum ho hin, mel a mu dinga kinpi nau chunga hin Pathen in amaho chunga lungmon le lhamonna pe intin, authority ho hin imacha pe ding jong kanei pouvin, kathilpeh diu hi neocha ahi nan ahivanga chu, value lentah ahi, tia nei gelpi diu hintin, ajeh chu. Hiche hi ahin, neocha nei jongle hiche lai hin, gahe jingna maimai din, please God VA kahin sun maimai din, hiche hi jing intin, hiche hi, hin lahpeh u le, pam hente. Amen. Hichu chomcha a VA in, kahin sei thei sun u chu hintin, sei ding poimo le sei ding dang jong thupi tah jong um deh poi. Kipa umin, khosung kivaihomna Pisgah VA hon, ngailutna thilpeh nan nei chai tauvin. Tun aban che pai kit jeng uvin, la khat na ngai utin, tunu Tingneikhol, ama la sa dingin iga kou uve. Iga dinga cha dim pen ahitai e. Hichu kahin phondoh e. Henu, henu, mi tamtah dingin pa, hospital mun hi damna le kipana mun hijongle, eiho dingin pa, kikhenna mun asoh tai na, kahin it val e, hung thou vo henu. Kipa umin, chanu teni, tunu teni a konin jong la ngei tah chu ngailha tauvin. Tun aban che pai kit jeng u hite. Phat ong thum ho phat hin peng kating, cha chun athum masa ho a panin paning kating. Jot cha ka vet nai le program chu insung mite hi achaina pen in kikoi hen lang le phat te katin. Teng le phat mang ho jong kino deu nan tin ka gelin. Ajeh chu. Tia le nu lam chu atam lheh jengin. Ka umna hi gam tina ka um uve. Nu lam ho hi pao tamtah kigom kahi. Phung chom cheh kahi kha jeh u hin, songtuna khun li ka um uve. Songtuna li um jong chu achom cheh kahi kit nalai uve. Ahin adanga ho chu kahin kop jou pouvin. Adanga hi mun chom chom cheh a kium kihi jeh in, aum khom ho cheng cheng chu thakhat in kahung kigo uvin. Tuni hin, loi khat nin nu lam kiti le pasal hung ding doi ti loi jong i mu hin. Eihon nu lam akiti ahile, numei mang loi i mu uvin, pasal mang loi i mu uvin, i gam gam uvin apu ahin. Keiho nu lam cha mi li hi khat Paosat ahin, Lamsei ahin, Lallun ahin, kei kahin. Mi li kahi uvin. naote ho thum hi hung thei talou jeh chun, amaho, keiho mi li lah dia thakhel, thalheng a kei kahung ahi. Ahin kaloite ho, numei ho sese, tunin jui cheh uvin. Lai sunga hin natou cheh uva le khatvei hung dingdoh cheh ti mu. Ipi sao tah ga sei ding jong kana hin, nu lam ho cheng hin. Tunia laiya lim hung kitahdoh, lhansong kidohpeh ho hi keihon jong kaphone uvin kangailu uve ti hetna le, amaho ngailut het jingna chu thil neo khat kaga pe nom u ahin, hilai muna, a inneipa, Pa Thanglen in hung pe leng tin, naote hon, numei hon hin choi, langa hin choi leu chun phante. Langa hin chi hung san te. Phat kinol hih jongle, gamtina hung u le nao tamjo hi tuni hiche kin a ding hi hung u hite ding ahi. Chijeh chun phat mang jouse nagei ti pou tin lung nachim a iman diu chu. A inneite le conduct pa hetlou pa kahin tim soh kei u ahi. Kin ni kop i um le vangse ihi diu ahi. Tunia hi laiya piu ahin, iniu ahin, hilaiya chapang ho dinga apinu, imounu ahin, keihon jong kangailu cheh uvin. Adeh deh in amaho cheng hi, tehsepi jong hi, keiho neocha kahi uva pat a ana kicheng khom ahi. Lunghang khalou ahi. Abanin nungah Tingmem jong hi neocha kahi uva pat a chu themkhat hung kikhi a, hung kijot khom khom jing hin lunghang khalou ahi. Langkhat in amounu vang hi gal a aphat dan kaja tho ahi. Kamu niu chu konga nalup ni chu kamu niu hung hi bep ja na tam jo. Hijongle keihon jong kakon alheh uvin, insung miten aga ngai diuva kasei nom phabep khat aumin. Loi khat in lhansong adoh in, het jingna, geldoh jing jingna ding. Ahithei ahile tunia hi ken kasei nom chu, mihing khat hin, kal khat hijongle, inchi khat hijongle, adalhahsa a anung boi a ahile mihem aboi ti gel. Ban kit in phat hom tupan, phat bikhin lah tah a kaphat thum in peh jeh in kipa thu kaga phong in. Chule tunia ngailutna sangpen a hin gel a hung kalsong ho jouse, nabonchauvin kajana salam kahin bol in ahi. Phat kahin thum lona chu, kasei nom hi kagel le tam lheh jengin, ahin phat asot tah jeh in, kasei nom lah a point ni kana gel gel jing jing. Kaputen lekha ahin peh uva kona kana gel jing jing point ni hi kahin seidoh nom in ahi. Sopi Tingbem chungchang kapi le mounu thu chu kangaisang louna hilouvin, Tingbem thu hi kaseidoh nom jeh a, phat ni kahin thum kho ahi e. Kaputen lekha ahin peh niu chun kagel in, Sopi Tingbem thu hi seidohna kit phat um talou dinga hi kana gel ahin. Hijongle seidoh theina phat aum ding hin, ama chungchang thu hi neokhat beh seiphong lou ding hi khoh kasah jeh ahi, kahin ngaito khoh ahin. Ama thi hun laitah hi 96 ahi tia jouvin General Secretary pun ahin seitan. Hilai a chu kei CRC a dinga mopohna secretary kana hi lai ahin. Ama thi jeh chun kaboi lheh jeng uvin. Chule thi dan hi ahelou tampi um diu ahin. Athibung a kona Dimapur ahin jot. Athibung bus, Athibung to Dimapur bus um ahi. Hiche bus a chu eimi keuseh kitou ji ahi. Kei vang Manipur langa ka um tan hijongle Nagaland a kona hung kahi jeh in, kana hethem in athil umdan chu. Namhai namchi hin khel, KV kho hung kaldoh ding kon laitah khu, NSCN IM hon ana tin uva. Bus a chu athe tho jeng u, akap jeng u ahi, a bus a chu. Akap jeng u ahi, hiche a chu mi 30 lang thi det ahi ve. Athi nau chu. Hiche lah a sohcha khat chu kei loinu naopa Paotong ahin. Ama jong chu ahung in. Jan hi chun phone kabol in, hung lhung teitei in. Hitobang hin kin gon khat aum in, hiche a chun nang jong hung pang tei in lang hile chun phante katin. Ahung lhung jou tapon. Khojin a pha in pha jeh uvin pha jong ahung geh tan. Ahung lhung jou tahih uvin ahi. In kin polut talou ahi. Hiche lai a chu a inkote hi songse boh a, Thingkangphai koma chen lai u ahi. Alung kipolut talou a, Thibung langa chu kivui den. A inkote jong hi kivui nauva khatcha jong gajao talou, koima kijao talou. A Thibung a um sopi ho phep khat chun ana vui u ahi. Tukhun amaho melchihna chun song lentah khat abol uvin. Eimi hi 130 lang Nagaland a chu boina jal a ana thi ahin, hiche min lah a jong chun phatechan ama min jong hi ajaosah uvin ahi. Pu jouse a konin houlimna ngeitah chu ngai tauvin. Tun aban chipai kit jeng utin phat thum hon lhana lai ing kating. Achaina hitan phat thum hol a Nu Phochong K. Phaicham ama phat mang din kaga kouvin ahi. Kipa umin Pathen lungsetna loupi tah ichang uvin. Tunia Tingbem ngailu a hung kalsong jouse nabonchau chunga amasan kipa thu kaga seiyin, kakipa jalin nabonchauvin salam kaga peuve. Chule tuna conduct hin bolpan phat pha phat ho ihin peh thei jeh in jong kakipah in. Tingbem chunga hin, tu chunga hin kagelin, kei jong tuni jong hin kadam mang pon, ahivangin Tingbem kin ahi jeh chun alou theilou a, athi ding hijongleng che ngai ahi tia hi hunga kahi. Tingbem hi athi thudol chu ahile Reverend Pu asei tan. Ahinkho thusim jong Secretary Pu Seilun amahon jong asei diu jong tahsan aum tan. Ahin ken jong phat hi sao nalai hen ahile seinom hi tamtah kanei in ahi. Ahivangin seinom tam lheh jongle tuna hi phat kibichil ahitah jeh in achom lamlam in aseilou ho themkhat gasei inge katin. Tingbem hi mi mailhai tah ahi ti jong hi kaga seidoh nomin. Abana hin Christian Revival Church, CRC gamsunga dinga hi Tingbem le Phalneikim kiti hi keiho CRC pumpi a dinga nungah phatah le Pathen manmi tah a kanei u chu amani hi ahi. Chuin Tingbem hin phat sotpi hina ahin touvin, kakoma hin naseiyin, kei vang ji kanei lou ding ahi, kahinkho lhumkeiya Pathen na katoh ding, ana tin. Atengle a insung uva hin inu Tehsepi jong chu mi mailhai tah, kahet sunga chu khatvei cha jong alunghan kamu kha lou lai ahi. Amau insung hi palet ahin, heting ahin, atengle Tehsepi chu ahin, Tingbem ahin. Akoi ahiu hin, amailhai cheh uvin. Kipah jing jeng insung mi ahiuve ti jong kaga sei lang. Keiman jong Tingbem tenu chu ho ngailutna jalin pon khat kaga silpeh nom lhon, nami lhon in hung lhon u ga silpeh lhon in kate. Athil hi imacha ahipon, iti ngailutna vetsah ahi. Kipa umin, Nu Phachong K. Phaicham a konin kipa thuseina le tilkhouna phatah le, chuteng le thilpehna jong anei doh tan. Phat ong chu chana chu kha tau hitin. Tun aban program a lut pai kit tau hitin. Houlimna phat hi, tua hi, insung mite kitin, insung mite amaho aphat mang dingin ikou tauvin ahi. Aban bana houlim nom nom insung mite kiti teng le aban ban hung kilhah jeng uvin lang. Kipa umin. Kei hi, ihe um diu hin, ihe lou ni um. Keiho insunga hi, kei hi, mi mo pen tah hi jong leng. Kei hi upa kahin. Tuchung, hiche kin kigonna ahin. Hiti chun ipi jongle thakhat mun khat a hi kium khom hile. Ipi pi jongle ga ho khom a ga hi khom ji ji hi ahi. Ahile ipi jongle, ka naote ni hin. Ipi jongle. Phatah na. Tuni nikho a, hiche khosung le vengsung houbung, adia keiho insung in. Hiche Pisga kho a, kipa ni hen lang, lhaset ni hen lang jongle, kin kanei thei u. Chu hi, ipi jongle, Pisga khosung haosa, kho hin phutdoh haosa te chunga kipana kahin phong san ahi. Chuteng le, kin ho bol theina dinga lunggel ngaito ho, Pathen in phasah a, tuni nikho a ngailutna jal a, sah le lhang a, u le nao, pi le pu, nu le pa, chuteng le gollhang, kikou ho, kiminpha ho jouse jong, hitia chu. Hiche lai mun a hin, sa le nga kihon in, hung neh diu kiti a mi kikou le, koimacha hung lou hel ding ahi. Iti jeh ham itile, ngailutna inei jeh uva hi, nikho thao mang hen lang, ipi hen lang, te jongle, boi lheh jongle. Jou a che nomna, ahilou le office a che nomna ho, ho jouse jong nahin dalhah uva. Keiho insung ngailutna jal a nahung kalson hi. Keiho mi mo lheh lang, hijong lang. Nei ngailutna asangin, nei lungsetna asangin. Hichun ipi jongle, nahung kalson nauva. Akiva hung jong khatcha um le lai. Thil le lo ho, kipana jal a. Thil hin pungen sin hei vin. Hichun ipi jongle. Mi ngailut nau le, mi lungset nau hi, akidang in. Hiche Pisga khosunga kachen u hi, Pisga khomite ho hin, hiche kanaote ho, kasopite ho hi. Nangailu uvin, nalungset uvin, nakhoto uvin ti hi kahen, nachung cheh uva kakipah ahi. Chuteng le, khosung haosa hin, chuteng le houbung ho ahiuvin. Ima jousea, napapau uvin, nalamkai uvin, hiti chun, tuchung dih dih jong, imu lemsa ho, kanu ahin, chuteng le kasopinu ahin, chuteng le kamonu ahin. Ama chungchang a hung kisalel tah le, ngailutna nei tah hin. Nakimangcha uvin, hichea hin, ipi hijongle, kei hi insunga dinga mi mol pen le, hahsa pen hijongle, ken kabol ding ken, katoh ding ken ho se hi, kanaoten in atoh hi. Atoh thei hon jeh in amani chunga jong kakipah in. Chuteng le mipite ho jouse, panhuna le kithopina neipeh hi kangaito a, kagel a le. Hinkho sunga sahdoh jou hoi chu hilou in kagel in, hichun natoh phat nau, ho jouse hi Pathen aboh tahen. Tichu, tuni nikhon, kipa um lheh jengin, thanop um lheh jengin, athi ho kipapi, thanoppi ahipoi. Mi hi ngailut cheng ho se hi, akiminpha ho jouse hi, nung lhahpeh u hi, kagel a ahile, kei jong, nachung cheh kipana sangtah in kanei ahi, tichu, Sei thei lou tah, gel thei lou tah, hiche na chu kipa thu kasei in tin, sei thei ama le, Pathen in kin taute. Amasapen pen in Pa Pathen thangvah in umhen lang, hitabang phat eipeh jeh uvin. Kei hi kahung dingdoh a le, loi khat in gel hen nahung le, pen khat mong mong khat hung lang eiti mai thei in tin. Ken thil umdan khat kakipana thu khat themcha gasei nom a le, kahung dingdoh ahi. Kanaote chu ahin, ahin kei dingin kapate ahitan, pen dola chu sei le kapa ngahte ahitan. Ajou a hung dingdoh pa chu, kapa neo, kapa ngahte lah a alen pen ahin. Chuteng le kei hi kahi a ahile, kamin chu ihelou jong tamtah um intin, ihe jong um intin, chomkhat, 94 langa chun kei jong kei phaicham khun, phat chomcha, hinkho kahung mangin ajeh chu, galjam akihi jeh chun, chenna gehna, ahilou ahile ding ngaitona chun, kei phaicham a khun, phat chomcha, numei chapang toh, hiti chun, hung khosa uve. Hichun ijemti a le, ihe jong, ihe nalai jong um intin, ihe talou jong um ding ahi. Ahin, ajou a pi, U Khaochong, ti ho jong chun, ihe nalai khan intin, kei hi kamin chu ahile, Lamhen ahi. Hichu kaga kiseidoh nom ahin, chuteng le, tunia hitabang, kin loupi tah ho, kapa neo Thanglen in, hitabang ahin gon hin. Asei jong asei masa pon, kana he masa pon. Ahile, ama hin thil ho jouse agon toh chai phat hin, he o, phone hin bol in. Hitabang kin hi kanei ding ahin. Hijeh chun, kei songtun, khosunga ho, u le nao pi le pu cheng chu nangin, nin seipeh tan, ka jong kibol poi ahin ti. Hiche bang chun kei jong, kasei jin ahile u le nao te ho jouse jong, chuteng le api apu te ho jouse jong, hiti chun thanom tah a, hung che uva, aman ahin ngaichat nau chung chon a, amaho jong, thanom tah le chuteng toh ngaitah ngailutna nei tah a hung che uva ahile, amaho chunga jong kipa thu kaga sei jin, chuteng le tunia hung kikhom ho jouse chunga jong kakipah in kipa thu kaga sei jin ahi. Hichu themcha khat kaga seidoh nom be aumin. Ajeh chu amasang hin kihe hen lang, hile, kinei hih be hen lang hijongle kei jong, kapanu nom tah ahi, ahinla ipi hile. Akihe jong ana kihe tapon. Chuteng le aman, anikho le aphat ho, ama akitepna nikho ho, chuteng le ama ahinkho bei ni ho, vahsi hinkho bei ni ho, nikho tah a chu bol ding ahin ti. Nikho ho chu akigon chai phat uva bou chu nahetsah ahi chun, imacha jong panu louna jong kanei poi, gelhu jou jong kanei poi, seihu jou jong kanei poi. Hijongle, kei songtun khosunga ho chu nangin, mo nin pohpeh ding jeng ati a le, mo kahin poh hin, hiche a jong hin jemti a le, ahung lou, ahung khel, kasei khel, kasei. Lhing le lama hijongle, hiche jong chu, aman jong eina ngai, insung miten eina ngaithem untin, chuteng le, kei songtun kiti lou khat hi, kaga seidoh nom in. Ajeh chu, keiho jong CRC a kana um ahin. CRC a kana um lai jong hin, songtun ana um in chuteng le, songtun hi Leilon songtun, lona songtun hi pang, chuteng le langa jong khun khat ana um in ahile. Hijeh chun songtun kiti hi atam tah jeh chun Karong songtun ti ahi, CRC lamkai ho. Pastor Seilet jouva hung dingdoh, Pi Phouchong, loipa ho chun. Hiche kei songtun, kei hi in hapeh uva kei songtun ti a lekha in thot jiu hi. Ajeh chu, hiche chu kei kiti lou a le songtun chu ma chu che ji ahi jeh chun. Hijeh chun kei songtun ti hin, Karong songtun ti hin, lekha chun thot jiuvin. Hichea kona chu kei songtun hung che paipai a, chuteng le adang dang in jong, haosa te hin, koi te hin jong. Hiche hi, ahin man paipai a, kin mang paipai a, hung che hin. Ahivangin keiho kachennau khu khu, kei songtun hung pon, songtun ahi jeng ahi. Ti chu kahe diu a kaseidoh nom hi. Palet hi toh alen jo, aneo jo, kikhen behseh lou, loi khat chet kahi lhonin, sopi kahi lhonin. Ken jong ama kahol le, kakidai tho ji lhonin, songtun a ipat in. Tuni chan kijana um thei pon. Chule kei jong, Kolgam a keuseh a hin kaman jin. Ama condition le athoh le leiset anom hile, aha hile, athu thil abol ho kavetna ahile, kapahcha mama jengin. Ute dang, sopi dang ijat um jongle aman aneo pen in tabang thil ahin bol hi. Tuna pat in phone kahin bol a, hin dai tapong kati. Phate tia kahin hou ji ding hitam. Sopi hin adol a, u vang kati deh lou ding hin ma. Akihet chet lou jeh chun, koi jo, upa jo hi lhon kahet chet pon. Palet hin kapachatna lentah tun kamit a kamu jeh a, seithei lou sasa kahung ding a. Mi lah a hung ding khalou, thu jong sei khalou kahi jeh in. Ama chunga, ama chung lele a kipana kasei nom jeh a kahung ding ahi. Ute dang, sopi dang tamtah um nauve, Pu Thangsat jong um in, Pu Thangmang jong um in, amahon jong kipapi uvin tin, ken jong ama tunin thilbol le atoh ho hi, kei in mun a um kahi lou jeh in, gal a kon kahi jeh in, kei thoh dinga gel a kathoh jou pon. Aman tabang ho ana toh a, tunia kipa nikho tabang toh, tabang thil agon loupi tah hin bol ho kavetna le ama kajana, kakipana, kajana le kipana le thil jouse kaigop ma. Seithei lou sasa kahung ding in kasei khel na nei ngaidam un tin, palet chunga Pathen in phatthei boh jing u tahen. Phat kipa umtah, tuni nikho a eipeh uva, i Pau Pathen ahi jeh in, amasan i Pau Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tengle, tuni nikho a hiche lekha peh neocha le ahiloule song pheng neocha kitung lolhit dinga, subulhit dinga eingailu a, eilungsetna sopi u le nao tamtah, Sadar Hill langa kon ahin, tengle Leimata langa kon ahin, tengle hilai vel lah a kon ahin, eingailu ding Pathen in nei eigonpeh a, hitobang kin loupi tah, lekha peh neocha ani kiji ahiloule song neocha kitung lolhit dinga hung kalsong jouse, nabonchau chunga kipanan salam kahin bol in ahi. Tuni nikhon kagel in ahile, keima insunga lhung ding, lhung ding kiti le, tuni nikho a hitobang thil lolhit dinga mi ijat hung kalson hi kangaito ahile, kakipah behseh jengin. Tunin jong mi jong lim man lou lim khop in kei jong kaboi jin, khoh kasa mama jengin. Hijongle, eingailut nau, neilungset nau hi akidangin, tunia hung kalsong jouse, haosa upa ahin, tengle hou lamkai ho ahin, tengle insung mi ahin, loi le golte ahin, nachung uva avel in jong kipa thu kaga phong kit in ahi. Hiche program kigon ding ahin, injo a limna thusei a eipanpeh u, U Lalthang, aman jong gasei tan. Hiche kin hi Vahsi a, Vahsi a seh seh hi bol ding hin kana kigong. Ahile, Lamngam hin ibol thotho diu ahile, kani ahin, kapi ahin, ibol kop diu ahi ti hin ana sei in ahi. Hiche hin kagel in kangaito in ahile, ken jong akhoh poi e ti hi kana ngaito in. Hiche ding bol kop ding in kana kithulu tauvin. Hiche hin, hiche phat chun hiche songdoh ding hi Vahsi a seh seh chu ahile, ka u te ho dong hih jongleng katun jeng thei chu ahin. Eiho custom neite ahi jeh uvin. Ka u a toh, ka nu a hung pan ding phat in, ka upa koma phalna ka ngaichan kasei in ahile, aman akhoh poi e, hitabang kin nabol thei ding ahile kipa ma chu le em atin. Phalna eipeh jeh in, ama chunga jong kipa thu kaga phong in ahi. Chun abana, Vahsi a hi asung ama hung bei jou til hin a u Letkhotinthang te nupa, amaho insung mi Israel a che diu ahin. Vahsi chu angai behseh, angai nat behseh hon jin amani jong hin, asong hi keinin kapohdoh ding tin. Song hi Vahsi a song pen khu, tua Israel lhung ta, U Letkhotinthang le a insung miten apohdoh ahi. Hinjun, minister pan aga simdoh nan hijongle, ama simdoh ase jeh helou jong um nalai ding jeh in, asong khu Letkhotinthang le insung mite pohdoh ahi ti chu kaga phongdoh ahi. Hiche kin kibolna ding ahin, hilai veng sunga haosa upa ahin, tengle houbung te ahin, akikou khomin, amahon jong eiphatsah peh uvin, program ho jong Board of Deacon toh ana kisem khomin, chuin, VA ho ahin, tengle khosung Youth Club te ahin, chuban a houbung te ahin, Women Department ahin, Khanglai RYD te ahin, nasatah in pan eilah peh uvin. Amaho chunga kipa thu kaga phong in ahi. Em di vai tan. Phat sot tapon te, gangchal in chai tange. Alel tahtah, toulel tahtah jong im diu hin hijongle, phat sot ana lut lou ding hijeh in, toulel lheh jongle chomcha nei ngailut nau bana, nei ngailut be uva, natoh kham lheh jongle, nana kham be sah diu himai inte ti chu kahung taona hinte. Achom lam tah in hin gung hin ngaitong kating. Tuchung kin ga kibol hin, hiche lhansong hi kapa chao vin kakihou jiuvin ahile, sum hi lam ngam in sum apohdoh ahin. Keiho lhansong semna jong, keiho pacha ucha kikah hin, lam ngam in sum ahin pohdoh jeh a, Pau Gunlen in ama deitah a, a design khu tabang a isem diu ahi tile, a upan jong nel lou, kei jong nel lou, ama deidan tah chu lhansong a design khu kana sem u ahi. Hichu kaga phondoh kit hinte, chuteng le lhansong bolna hin sum vang chu ijat lut ham chu akihet pon. Sum jong chu tamtah lut maithei, ahilou le lhomcha lut maithei, hijongle atha hi alut lheh jengin, hiche lhansong bolna hin amin kisei le, isei hai jong um din. Lhansong bolna hin, Pathen lungset in keiho veng hi Pathen jal chun mistri, thing lang hen lang ahilou le, song lang hijongle, tile lang hijongle, mistri hi kadim thou uvin. Eingailu ho, veng sunga mistri ho hin nasatah in asun ajan in eiboipi uvin, tha lut lheh jengin, hitabanga ngailutna nei jal a, hitabanga eitohpi jal uvin, lhan chunga, lhansong setna, akhut ga lam ho, ahilou le mistri ho, chunga kakipana lentah kaga phongin, amaho jong atohnau lampi a Pathen in phatthei boh uhen ti jong chu kaga seidoh kit in hinte. Chubana tuni a hi eingailu a eihung kalsonpeh ho, khotgo keuva jong koima hung lou, hitobang nga nei ngailutna ho hi kagel a le kipa um kasa mama jengin, kipa thu hi kasei chim thei pon, kisei sei kit jeng le kalung ahin, society ahin, changval ahin, ahung jouse, choi khat ahilou a le, ipi, thil khat beh keng lou hela, hung lou hela, nahung nau chunga mission lang ahin, teng le local houbung lang ahin, hitobanga nei ngailut nau jal a, thil le lo nan chai uva, sum le pai ho tamtah tah neipeh ho kangaito le, kipa lou thei jin kakigel in hijeh in, nachung uva avel in jong kipa thu kaga phongin ahi. Tunin tunia tui don u, tui don akidon jouse hi, hilai veng sunga Pa Mamang le Nu Nengboi in tunia tui kidon jouse hi eipohdoh peh ahi ti kaga phongdoh nom e, amani jong kipa thu kaga phong e. Chuteng le, tuchung hi keiho hin, nangho hin gel le chun sum tamtah leu ding nei tiuvin tin. Sum kaleu leu lou hi. Ajeh chu Pathen phatna jal in nei ngailu thei uvin. Sum leu leu lai tabang kin thupi hi. Sum le pai nangho nan tokhom uva, neh le chah ding nangho nan tokhom uva. Chuteng le, akin a jong nei hung lhahpeh uva, kin ho jong nangho nei hung suhbulhit peh u hi, ti hi kaga phongdoh kit nom nalai in ahi. Tui don jouse u chu, tui neh a tui kidon jouse le, sa kihon nen la ipi hijongle tui jouse, Mamang le Nengboi a kona hi hung kondoh ahi ti hi. Ahin chuteng le, tunia iga don alhum ahilou le, bongnoi, ahung bong, ahilou le, asan kiti ho hi, gollhang Haoneo, Vahsi dinga apute ahi. Ama hin eipohdoh peh uve ti jong kaga phongdoh nom in ahi. Chuteng le, anchang hi, tila chu, tumasanga chu anchang sel 10 cha jong neilou kahiuvin. Kin ahung um ding le, kin ahung um ding phat hin, kin jong anchang kan pohdoh, kin hi jong kan poh ding ti hi atimseh jeng un. Sah le lhang ahilou le, khosung mite eingailut jal u chun, tuhin, tunia ineh diu hi, keima ahilou, eingailu uva, loi le gol, u le nao te ho a kon ahi ti hi kaga phongdoh nom in, hichu kisei le, anchang hi ahin pe hi atam behseh jeh in, isei hai khat toh um intin, eingailu, eilungsetna, eikhoto ho hin todoh ahi tuni ineh diu hi ti hi kaga phongdoh nom in ahi. Chuteng le, injo a hung houlim U Dosi, Reverend Dosi, aman jong ngailutna nei tah in, hitin, thu ho jouse keiho insung mite sanga aman ahejo in, athu ho ahin seitan, ama chunga kipa thu kaga phong e. Chuteng le, nu lam hon angailut nau jal in, ahung lhah keu hilouvin thilpeh lentah jong ahin bol uvin, achung uva kipa thu kaga phong kit in ahi. Pisiga CRC houbung te hin jong, teng le Women Department hin jong, RYD te hin jong, apan amaho, athao ajung ase kiu hilouvin, thilpeh loupi tahtah eipeuvin, achunga kipa thu kaga phong in ahi. Teng le VA te hin, eingailutna jal uvin, tomngai tah in, amaho hung lhah kiu hilouvin, thilpeh loupi tah jong eipeh jal uvin jong, achunga kipa thu kaga phong in, thilpeh loupi tahtah eipeu le, tuna hilai mun a hung lhahpeh ho, keimahon, insung miten, kasah jou diu khatcha aumpon. Hijongle, thil ijakai bol thei Pa Pathen in, nachung cheh uva, vangphatna hamphatna napeh tahen ti chu, kaga seidoh kit in tin. Phat hut khatna ding hichan chu ga ngang kating. Sotsa nom diu tan hijongle. Tuin, akim chu ipha tauve. Nanga lel tapou te kichai dei tai. Teng le, injo a VA secretary pu hung din da hung houlim in. Hiche chu, themcha hin sei ing kate. Phat sot sa hih uvin la. Chomcha hin sei ing kate. Vasi chu ahile la, ihe sa oi tan. Tingbem, nungah Tingkholhing kiti khu. Tingkholhing kiti hen lang le koima chan khulang kachen khompi jong ahelou um mai thei hi. Hijongle, Elias Tingbem akiti a le, mi jousen ahet, khat jong hi kit in. Hi ama hi ahile, kei chunga, kapen khompi kei chunga chet nu ahin. Hi ama hin jong eingailu in, keini hi, hitia hi, kilhon lele, kilhon lele kiti le. Achena jouse a kilhon kahi ding hon pon. Khulang muna kaum uva hi, gal le tol inko ho toh ahung um tah phat chun Churachandpur gamlang a iche diu hi, K. Phaicham muna atin. Hichea hin, K. Phaicham muna hi ama hin eina puilut ahin. Chen geiya chun kilhon lele ahin, hiche kei chunga chen ahin, injo a lamkai hon ahin sei ma bangin, Pathen thusei a kalsonna hi hung thi den ahi, ama hi alung jong, keihon insung miten kamu tapouvin, Athibung ahiloule Nagaland Kuki Inpi hon aboipi uva. Hiche Athibung muna hi, ama lung jong hi ana kivui ahitai, ti hi. Ahin chuteng le, kanu hi, ahile, Songtun kiti le, hilang, alui mong mong Songtun langa kop pana, Senapati Songtun langa pana chu anom khom akihin, hichea hin, ama jong hin, aneo pen akihi jeh in, eina ngailun. Hichea hin, hilang muna kihung le, eijui peh kit in, hichea hin, K. Phaicham akiumin, Thingkangphai lang akiumin, chubanin, hilai Demmang veng ngan akium kit in, abanin, hilai P. Siga mun in ahung kiumin, P. Siga mun ahung kihung lhun phat in, hi ama jong hin, athi kon aman kon hi ahin kihet dan ahitan. Kisot taponte ti hi ana kingaito tan. Hichea hin kaumna ding dol a, nei hung thah tauvin ti hi aseiyin. Ahile chea hin, phai a um, ka u teni hin ahung lah in, KBC a, chomkhat, time khat nam chu General Secretary ana pu Hothangsat. Amani hin, hilai in muna kon in ahung pulhon in. Songtun aumna di dol mun a hin aga lhut lhon in. Aga um lhon le, aga um le chomkhat. Chomkhat aga um le um thei talou. Amounu, amou lenpen nu koma hi kiphin a. Ka um thei hih beh e. Thanglet te koma nihung thah kit tauvin, ti asei phat chun amahon jong, ahile, achache, hoilai jong le um nom nom um hen ti chun amahon hung thah kit uvin. Hilai mun a hin a hinkho na bei jin. A hinkho na bei nai jeh hin VS Secretary hi Pu Jangngam ana hi in, Secretary pu toh Haosapu ka kihou uvin, ahile agam neinu, Nu Mangpineng phatsahna dei, phatsahna dungjui chun hilai ground neocha, jang neocha sa hin amaho phatsahna jal in akivui in ahi. Hichu achomlam tah kaga sei thei hin tin, seilhing lou jong tamtah um in tin, ama jong le kingaidam u hite. Tunin, kanu hi ahile, athi ni chu ahile tarik 21 lha 10, 2008 na hi hilai in mun a ana thi in, tin le ka u Tingbem hi ahile, tarik 9 lha 2, 1996. Inja Reverend Dosen ahin sei ma bangin bus chunga hi ahinkho hi ana bei ahitai e. Tarik 16, lha 1, 2021. Tu hi kum khat lhinna chet in. Kum khat lhinna chetna hi Vahsi songdoh ding hi ana kiti jeh chun hiche abona hi Vahsi kum khat lhinna ahinkho bei ni chetna hi tuni ana kidoh kha, phat hi ana kikah kha hin hiche hin mi tamtah a dingin, eiho i Pathen hou ni, Christian te a dingin Sunday nikho i Pathen hou niu ahin, mi tamtah chun ei oimo jong um ding ahin. Hiche Sunday nikho, Pathen nikho ahi ti hi keimahon kana hepouvin. 16, lha 1, 2021 a ana bei chu kum khat lhinna chan in kidoh le ti ahi kana gon pau hi. A Sunday nikho hi jong kana hepouvin, hiche aphat kona hi kavet nauva le, calendar ho kaga vet nauva le Sunday nikho hin asong jong ana kikheng chai tan, hiche ho hi, hijeh chun aphat na jong ana kikah chon tapon. Phamo kasa lheh uvin, hijongle hiche kin a hin hung lha thei lou jong tamtah um ding ahitan. Khoh kasa mama jeng uvin. Tulai tah ma hi Christian te ahilou le mission jouse a dingin program um in teng le, houbung program in, program jouse hi kisuto ahin. Khoh lheh jengin, phamo kasa lheh jeng uvin. Pu ahilou le, hinsatpu, haosapu ahi jeh in, haosapun hichan gei a kho le veng na ngaito na sat jeh in hilai in mun a, ka in mun a hin, aman na sat toh kilhon a, ka in mun a hi janglung som ho katun thei jeh in, haosapu chunga kakipana jal uvin, pon neocha jongle haosapu hi kaga silpeh nom uve. Chi, ka u nu uvin. Umlou ahile. Dam hih in. Ka nu uvin, chi hung silpeh le phante. Haosapu, khotol haosapu. Pa. Ani na in, tunia kin thempu a hung panpi u Reverend Seilun, ama hung kipana jal in kaga pe nom uve. Khut beh peh jiu te, pi hon. Teng le, athumna in, pute jong tuni nikho a hi, tute kin gon nahi thupi lou tah a jong le amaho ahung jal uvin athupi in, amaho ahung jal in alolhing in hijeh in, pute, pute jong pon neocha cha jong le, kipana jal in, puten kasilpeh nom uvin, Pu Lilin, masan hung pe leu phante, kei pute, abanin, Pu Manga, Lamngam pute. Nei. Abanin, Pa Kamlin, Lenminlal, Pu Tuten na katou, puten hung subulhit peh jeh uvin, achung cheh jong kipa thu kaga phong e. Abanin, ka unu Tingbem, Tingkholhing, Ting Elias Tingbem, ama hi Pathen lhagao lama, Pathen a hinna na kimuna, ahilouleh Pathen lhagao lamdol a, thudol a ana khoukhah, ahung kipatna, Revivalist Pu, Reverend Pu, Pu Jamsei hin ama um tapon. Hijongle aloinun, hiche hung sanpeh leu kipa um inte. Na. Teng le, ka unu ka sopinu hi mi tamtah toh jong ana kivop nan. Hijongle, Pathen lhagao thujal a ana kalson khompi, muntin gamtin a ana kalson, genthei thu ana thoh khompi, akipa jongle akipa khompi ahin. Phalneikim, khatna Phalneikim, ama jong hi pon neocha jongle kipe nom e, ama hi umna hi Haflong lang, NCL Haflong lang, Karbi Anglong lang hijeh in, ama hung jou pon, hijongle, tunia minister la eipanpi pau in, hiche in lahpeh leu kipa um inte. Ama peh thei phat phat le peh jeng dingin, hung lahpeh leu kipa um inte. Abanin, abanin, kalson hoilai mun jong na kalson khompi, Nu Lhaiva, Lavan Sangkun, ama jong pon ve neocha jongle ga pe nom ve. Tuni hi, tunia Janglungsong ana kidohpeh ho hi, akinchaina mong mong ahitah jeh a, thil neocha cha jongle bolsoh kei dinga kilom tah ahin, ima akinei lou jeh in, ading bang akibol jou pon. Hijongle neocha cha jongle kaga bol mai mai u chu ahi. Abanin, Nu Lamkhoning, Ama hi Tuijang ahin. Ama hi phone akibol jongle hithei lou ahin. Hoilanga um ham chu kihepon, ama ga hiche ga la thei, insung mite hung khah uva ahile, hung set tan hung lahpeh uvo. Um jeng am. Kei phaicham ma hin. Tahsa lhagao hijongle eingailu. Eingailu keu seh chainan hijongle adehset nin kaga lhendoh u aumin. Kei phaicham muna Nu Phachong tengle U Ngalhing tengle U Nemning. Amaho jong, tahsa lhagao hijongle, eikhoukhah u neh le chah ahiloule, gina touna, lhagao thulam jongle, ana khoukhah jing, ana pui jing u ahijeh in, amaho jong hi thil neocha cha jongle kaga pe nom uve. U Phachong. Chiu tam. U Ngalhing. Hi Pathen koi tauva le. Tengle U Lam Matejang. Ama jong hi, jan hi, ta jong chu phone a kakihou lhonin. Ama jong hi hung lou, ama jong hi, kei phaicham muna hi, ama in a hi, na pansah ahin, phat chomkhat keihon kamu khom uvin. Ama hi, ama in a hi, U Lam Matejang ama in a hi pansah ahin. Bara jong ape pe ham, ahilouleh iti ham jong kihelou. Ama ngailutna neitah a hichan geiya na khohsah nau cheng hin, insung miten kipana thil neocha ga kigong in, ala thei, ama hung lou le ala thei um jeng am. Kanu ahin, tehse ho thusei le, min sesel, min lo hi, gup seh seh bou na nei jin. Hiche hin, amin lo ho jong hi, ponse, kaolhao cha hijongle, pon, aga mo um te aga kive thei diu beh in tin kan ngaito uvin hiche hung sanpeh diuvin kan sei masa in, amasapen in Phalneikim, Phalneikim, Phalva, Phalkhohat, Phalboining, Phalneithim, Phaljahat. Hung che leu chun phante. Koi hung lou ma. Chu, Phalkhohat. Ka khel ta. Kichu amin lo ho. Mi gup min, mi khat vang chu ahung phah lou tan tin. Ahile, bana, Vahsi amin lo nu, Nu Neihokim, ama jong hi thil neo khat kape nom uvin. Ama hung ngam. Hung lou ahile, tin koi ta kho pina, tin pi thei na, pi tau te. Ting le. Chubana Vahsi hijongle, ana bei chungchang hin, veng sunga Youth Club te hi na kisulunggim lheh jengin, nasatah in na boipi uvin, tuni chan gei na boipi uvin. Hijeh in, amaho jong thil neo khat kaga gong uvin hiche, ala thei dol khat hung lahpeh leu kipa um inte. Pisgah Youth Club langa ala thei dol. Ama hung kah in, Pisgah CRC houbung jong thil neo khat kaga pe nom uvin, amaho kin kichai ni hita jeh in, amaho mina naga chin diuvin, hoi jongle kaga pe nom uve, Pisgah houbung, Pisgah CRC houbung. Tengle, tuni nikho a jong ihung kalson peh u. Vahsi ana bei ni a jong nasatah a eingailutna jal uva pan hung la. TC Network pu hin, abei nin jong thil man tamtah tah hung ichalel in, video camera ho hi ngailutna neitah le tomngaina neitah in eihung kahpeh uvin, tunin jong athil ho ahin podoh in, tengle ama jong hung kalsong in, hijeh in insung miten thil neocha jongle kipana jal in kaga pe nom uve. U Thangboi, Youth Club ho chu ga pe hanu. Kei na. Ma chu ga pe hanu. Hichan chu insung miten eingailu, ahilouleh eilungset u boncha chu ahinan hijongle, alou theilou a kaga geldoh u, khamkham a kaga tohnau hichan chu hintin, injo in an seima bang uvin, tunin akhamkham in ankong jong kingaito in hiche nilouva, in lam kile umlouvin, themkhat neh kham chah kham hijongle, vahset setna ineh cheh diuvin, insung mi thalheng in keiman kahin temin, chuteng le tuni nikho a song ga kitung ho hijongle, Pu Thanglet, Pa Thanglet le insung mite atile, kei le kaji kachate jong ahin, teng le ka u te ho, aji achate jong ahiuvin, amaho jong pang cheh uve, ti chu kaga seidoh kit in tin, keima phat in chan chu in tin, seikhel seivah um le, Pathen min in nei ngaidam tauvin kakipah e. Kipa umin, insung langa kona insung mite houlimna phat chu chan chu ahitan, pe ding dol hen lang, sei ding dol hen lang, hijongle, an chai tauvin, kipa umin, phat asot ne ti pou hitin, pung 2 vang chu avatan, pung 2 makhai lang chu alhing got tan hijongle, anang aham ham u hitin. Chuteng le injo a Pu Dousei'n ahin sei. Aman la ati pen chu, aman request in bol hin kei kahung tao tho kit ahin, lungset tah in, tuni chu eini khongai peu nang ajeh chu, Pa Lamngam jong, Vahsi loipa jong lasa ding ahi jeh a chu, program a um jeh chun, chuchu neina hetthem peh dingin, kei kahung le tao kit in. Chomcha kei, minute 5 phat nin peh be ve. Kaga bol hai kati chu, tunin, Pathen lungset jal chun, akila choina la ho hi, nei tah tah in, nungah hon eisahpi doh, eisahdoh pi uvin, amaho chunga kipana thu avel in kaga phong kit in, Ngainu, katunu Ngainu chu la, akin kho jin, ana che tan, ama kin chu ana chai tauvin, tun adang ho, adang ho ga kiti le. Khatna, tunia la eisahpeh u, Chongnei Neng hi in, teng le, Chongpi hi in, katute ni ahi in, katute ni Tingneikhol le Lhingneihat hi in, amaho jong hi, tunin sum deicha, ngaicha vang chu ahipouvin, kapeh lou vang chu hithei in eipeh, hiche neipeh diu ti chu amahon agel naisai lou in hijongle, amaho gel khel lam a ken kipana jal in, themcha cha jongle kaga peh nom, hiche amaho hung doh cheh leu kipa um inte. Phat sot la lou diu tai. Mi lunghang gam tai. Akou sese ho chung. Tunia chu long. Hinia mei mo. Khut ga pe peu te. Chu mi khat na de hin, adih chana chun, ni khat na bon a ichai u hin. Asot lou thei lou ahipoi ti hi avel a kahung tao kit ahi. Tun aban chipai kit jing uvin tin. Lasa dingin Pa Lamngam le um talou, Vahsiloi pa ama ana kou uvin tin, ama ana sah jou jou teng le kipa thuseina Pa Kamkhohen insung bepan kipa thu ahin sei ding ahi. Achaina lang mano tauve. Tu jeh a chu, hiche lang ka ngai hin, ajeh chu, kapa nunga din ding kiti chu, mi phat lu sao mong mong ahi jin. Ama nung chana ga din ding chu, ka ngapcha lou ahin. Thupi ho sanga phat nunga phat man sao jo ji ahi jeh chun, ka kiphalam in. Chea chu chomdia phat ka chan teng le, ding nange ti ahi, kahung kigel ahin. Pathen lungsetna kichangin, kiti le vangsetna khat in, vangset vangin, ka lungtup ahilou le, ka gon ho cheng, ka boldoh thei jin ahile, Pathen ka thangvah in ahi. Masapen in ga sei dingin, ka ni le ka pi hi, ka chunga jong, mi 10 val lang a um in, ka noi lang a um, mi gup lang a um na in. Ahin, happy tia, ka lainatpi thei a, kin ka bol thei a teng le, ni tia, kin ho, thil ho hi bol ding hi, ka natupna hi, sot tah in. Ka ni u cheh jong le, ka pi u cheh jong le, kei a dingin, ahi dehset in ka kilah in. Ajeh chu, ka neo a patsa eina umpi u ahin, neh ding, genthei tah a na kikhosa jeh chun, neh ding hi, bu jong hi alhing a na kine kha jou ji lou in, chomkhat lai vang vang chu. Bu abei tai kiti a le ka pi chun, eina ngailut dan chu, abu konga bu jong chu, ei lhei lhah peh a ama ne lou a um ngap cha hi. Chan gei a chu, eina khokha, eina tilkhou jing. Ka pi hin teng le, ama hinkho a ka kitilkhouna khat chu ahi a le, amit chot chan gei a hi, houin che ding hi, alunga gel nalai hi. Chan gei a chu pan ana la hin. Chijeh a hi, ka pi jong hi, ka sumil thei poi, ahinkho thusim hi, keiman ka lhahsam nikho teng jong le, kitilkhounan ka mang jing in ahi. Teng le ka ni hi lhagao thu a eina puihoi masapen ahin. Bible chang ho ahin, teng le gamchona jong ache le nan eina puijin. Abei a chun neocha vang chu kana hi nalai jin. Ama hi tu chunga song kidopi ho lah hin thi masapen, bei masapen chu ahin, abana kapi ahin, abana hin kaloinu ahung hin, kani le kapi a hi dokhom ding ahi, tukum a hi do mong mong ding ahi, kaloinu toh jong kana kihousa ahin, tu kana jou hon tapon, aman eina dalha kit in ahile, hahsatna chu tamtah aumin, mihem hina chun kajolel ding tamtah aumdoh jin, kavetna hile hahsa kasa jin, kalunggel kangaito hon dan chun, ima jouse hi jan le khatvei vei kakihou ji honin, artist ho, ipi ipi ho kou ding ho ama hung hi gontupsa kakoi chai kei hon ahin, kavetna hile, ama hung bei ahile, mi jouse artist dan in umdoh kit tan, keiho jong hin Pu Nana jal a chun la hi kan kisep khom cheh uvin, tengle king langa Pu Pau hin, la ijat ham khat ahin sep mai le, la hi kasulhingset uvin, athum uva ding ahin vang tuni a song kidopi ho sea dingin vang hin na kisem man tapon, boina tamtah na kinei jeh chun sum le pai a chu neh le chah kihol thu kihi jeh chun na kisubulhit jou tapon, che bon uva vang chun kibol jou tapon, kapi a vang chu la hi ama hetna jao tha tapon, kani a chu Chongpin ahin sa tan, abana kaloinu a chu ahi ahile, neopen ahin sa in, ngainu ahin sa in. Kei sah ding jong chu, hiche mama chu hung hi kit ding ahin. Kaloinu a mama chu hung hi kit ding ahi. Track jong hi kakimu jou kit tahin. Ala nung kajui ngal lou le, thei kit lou ding aum kit in. Chuchun ken kasah sangin kachanu in kaloinu abei nikho a, achunga Bible chang soh a um la kisem chu, chuchu eisahpeh uvin tin, chuchu keima phat chaina kante. Philippi bung 1 chang 21. Ajeh chu keima dingin hin chu Christa ahin, chule thi chu hamphatna ahi. 22. Ahin tahsa a hin hi keima ding toh kasuna ahi vangle, lhen ding joh kahepoi. 23. Ahin akah a lunggim a um a kahi. Kipatdoh a Christa toh umkhom chu kalung ahi. Ijeh inem itile hichu kamchenga phachungnung jo ahi. Leiset a hin keima a dinga Pa Lamngam a konin houlimna toh, chanu deitah a konin jong la ngeitah ngailha tauvin. Tun kipa thuseina, Pa Kamkhohen, insung bepa, ama phat mang dingin ikou tauvin ahi. Phat nunung lam ahitan, kipa umin ahin, kei chanmun hi tunia, kei chanmun hi thil hahsa tah ahi. Ajeh chu kipa thusei kiti hi thil nom pon, seikhel um tei, oimo jong kichang tei ding ahin ti chu aumsa ahin, ipi le, seikhel aum a hung le, ina kingai them diu, eina ngai them diu chu amasan hung taona hi hen lang tuni go le dai lah a nisa hoitah eipeuva, chuteng le nat le sat hi le gao leng tamtah lah a damna eipeuva, chuteng le insung mite a dinga kin poimo tah te ho tunia songdona kin chelha thei dinga phat pha eipeuva i Pau Pathen amasan thangvah in um hen lang, Pau Pathen chunga kipa thu iga sei u hen lang, chuteng le tunia phat apatna patna achaina chan geiya mipi ahung kalsong khom ho ngailutna jal a hung kalsong a phat chan, phat topna chan geiya eina tohpeh ho le kin chaina channa eimanpi ho jouse chung jong kipa thu dan u le, ahilouva le ankong eina sempeh dan uva chu ane lou umlou hela, phatecha a ine uva, vangsetna in lam ikile uva, chuteng le insung mite ho Pathen henga taona a nung geldoh kit diu ahi ti jong chu kaga seibe nom hihen lang, chuteng le keihon jong thilpha nabolnau le Pathen na natohna ho jouse Pathen henga insung mite hon jong taona un he un katin, hitichun insunga tunia thil kibol hi insung mite in jong lungmonna le lhamonna inei uva, chuteng le min eilhamon nau ahilouva hile ikipana ding uva, ahilouva hile ilhamonna ding uva, mitlhi thina uva, anei alam hon sen uva, phat hon man tamtah te ho eiho a dinga ahung peh uva, chuteng le lasa them ho ahilouva le tilkhouna thu ngei tahtah ahung kiseipeh ho hi eihon phatchomna a, ahilouva hile ipi ham kalsang sena inei joh ding ahi ti jong chu insung miten iga het diuva ga kitem hintin, phat nunung lam ahi jeh a chu gamlei kon seikhom hin, tuni hin sei ding tamtah umin, khanglai lam ho ahin, youth club lam ho ahin, chuteng le koima ma ahiuvin, tunia conduct a eina panpeh ho, kin thempu a eipanpeh ho ahin, chuteng le neh le don hon bol ho ahin, cha hom ho ahin, chuteng le eiho mipi a neh dinga na kisalel ho, ahilouva le reception te ho, ahilouva hile lasa them te ho, la gou loupi tahtah te ho in phudoh peh ho. Chu jouse chung hin insung mite thakhel in kipa thu kaga sei u hihen lang, chan chu kaga seikhel hintin, seikhel bolkhel um ahile Pathen min kingaidam ute. Insung bepa a konin kipa thu seina le ankong so ding dan ho hen lang, eiho het dinga lom ho phondohna anei tan. Ka kipana pen chu tuni conduct a kapan sunga minu mipa, pi le pu, loi le pai te ho, nisa hen lang ipi jongle, det chingcheng a napan uva, achaina geiya nei panpeh jal uvin, keima Satan kipa thu kahin phong kit in ahi. Tuhin, ankong sokhomna le kikhendohna dinga hi taona mang ding chu Pastor Ngamlun ahin, aman taona ahin man chaichai teng le, sa langa khu, lai khu ground ahin, lai khu chi tou uva le, bu toh me toh kilamto jeng ding ahi. Hichu chu kaga sei hintin. Tun, Pu Ngamlun, Pastor Ngamlun chu taona mang dingin kou tauvin ahi. Hung kalsong ho jouse ga het dinga kakipana khat kaga seidoh nom chu, Vahsi anam talou hin, Vahsin adalhah. Hilai insung mi hin, aji ahin, tengle ate akhang hin, tengle achate ahin. Hiche adalhah insung mite hi, achate, aji achate hi, kimimo lheh jongle, kihatmo lheh jongle, ima kinei hih jongle, Vahsi noiya anao Chiching in, Ka un adalha insung chu ka insung ahin tengle, aji chu kaji ahin, achate chu kachate ahi, ti hi agel lhah in, ama hilai insunga ahung lut kit jeh in, eingailu a hung khom ho jouse chunga, Hatching in hilai insung ahin lo kit ni, kakipah lheh e ti chu kaga phondoh hinte. Hatching lungset ten lang hung kin te le pha le pha. Ma hi. Pa Malian pen chu chu hi. I tounau jong sot jap tan, kikhendohna ding ahi ta toh kilhonin. I bonchauvin ana dingkhom u hitin, taona phat ana chai tai tive. Nangho, nei kiginpi un lang, keima oging un hung taong kate tao tive le. Kakipah uve Pakai, namin loupi thangvah in um jing tahen. Amen. Vannoi leiset, boina le hahsatna thu kisei hen lang, jat chom choma kikhop khomna um jongle, na phattheina tamtah ho toh nikho loupi neimusah uva nathoh kit ni loupi ho jong, insung miten, chulai a Pu Thanglet le insung mite hon program loupi tah ahin gon u toh kilhonin, ahung lhaikhom sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, ngaicheng, mun chom chom a mol le lhang, dam le phaicham in eikhen u jongle, kahung kalsonna jouse uva nangman lolhinna neipeh uva, tu kiti nidan phat chan geija hi phat ho program ho tol joma neikoi uva, kapat a kona achai chana neilolhinsah nau chung avel vel in kipa thu kahin lhut jong ahi. Neivailhunpi uvin lang insung ahin, pinu ahin, chule ninu ahin, chule mounu ahin, ama umlou nung hin, kabonchauva nikho loupi nikho pha anei sempeh nau hi toh kilhonin, mabana jong hitobang kingailutna kilungsetna program lolhinna in nei sempeh tauvin tin, Pakai Jesu Christa minin Hepa nakoma kahung tao jouvin ahi. Amen. Ha ne ne vo. Memorial Day tai. lamdang in. Tohban cheng jom jing thei talou, o genthei kahinkho hi. O genthei kahinkho hi. Dingin kum tauvin e, houbung te.